fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa to the Radio FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Marso 6, tuiga 2024. Sa gyapon ini mo alaga ni mo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa madalaguan kag mga nagapauna nga mga balita. Ano na ang latest update diri sa New Mandurriao Cockpit Arena matapos nga plano karon ni Iloilo City Councilor Romel Duron nga chairman sang Games and Amusement Committee nga ipatawag ang management kag ang tag-iya sa ginapayag sang konsihal nga wala ini sila sa mga nagakaigo karon iyang dokumento sa pagpatigayon sang bulang. Sa bihak nga bahin Royal Palm City Government o Royal Palms ang City Government sa Diversion Road Mandurriao, mga tanom sa gardens ang syudad ng Kalamatay bangod sa init kag kakulang sang tubig nga inog pamunyag. Sa iban pa nga mga balita sa aton sinikaron nga ipabombo mo segment, 30 ka mga kiosko sang dinagyang festival nagkalapierde bangod sa kapabayaan sang organizer. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon ang main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Sa mga nagapauna kag dalagkuan ka mga mainit naman nga mga balita nasyonal. Si Senator Francis Tolentino karon sa aton sining mga kabombo ginaduso diri no sa aton sining mga tagpalamati ang paggamit sa dugang mga force multipliers. May kantanan iya sa paghatag sa nagakigo nga pagtamod sa sunog bangod sa pagtaas kuno sang 25% nga mga insidente sa sunog sa nikaligad sining tuig 2023 ikumparar sa tuig 2022. Suportado ni Senator Francis Tolentino ang modernisasyon sa Bureau of Fire Protection nga ginaduso sa pagdihon sa auxiliary brigade bilang force multiplier agud mas maging epektibo ang pag-away sa mga sunog sa bilog sining pungsod. Sunod diri sa kay Director Louis S. Purukan, hepe sa Bureau of Fire, naglabot na ang insidente sang sunog sa 1,000 or 16,493 sadtong tuig 2023 apang sa tuig 2022 naglabot gid lamang sa 13,000. Rason nga ti naga-ugyon diri si Senator Tolentino may kantanan karon sa sining ginahingyo ni Purukan nga magkuha sa ang BFP, magkuha ang BFP sa mga panibag-o sining mga kagamitan kag magdugang sa mga tinawo para nga mas madali nga masupelo kon mapulong ang sunog. Kumadumduman diri sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo sa unang semana sa bulan sa Marso, which is the Fire Prevention Month. No? May pila na kita ka mga insidente sa pagkasunog nga na record. Residential, may ara man through poultry farm, kag subongman, may mga grass, rubbish, and forest fire. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwati, isa sa mga concern man nga naton ang forest fire nga natabo sa banwasa nga Igbaras, San Joaquin, no? Sa aton sinikaron nga mga kabumukon sa diin dito sa San Joaquin bangod man sa sining pagluntad sa enkwentro sa tungasang Communist Terrorist Group kag Philippine Army way makarespondi dayon ang Bureau of Fire Protection kay nakabati sila kuno sang linok panay. Iginpayag diri karon sang senador nga ginakasubo niya ang mga istorya no sining babaye nga nadulaan sang asawa kag isa iya ka anak or bata nga espesyal
or may special needs. Kung madumduman may sunog sadto sang Pebrero 29 kung sa diin 189 ka pamilya sa Tondo, Manila ang nangin biktima. Kagapon sa aton sini Magkabumbo sa Barangay Airport Mandurriao may nagluntad man sini iyang sunog, no? Ginabanta mga 50 dito ka mga pamalayang nagkalasunog kag masubo man to ang balita gani or masubo man iyang pahayag sa isa sa mga biktima nga kung sanin sadtong tuig 2021 or 22 nakaluwas ini sila way madalahig ang ila sini iyang puluyan sa nagluntad sini nga sunog sa nasambit man nga barangay apang now subong nga tuig 2024 nasunogid ang ila sini iyang balay na lakip ini siya sa totally burned. Ang sitwasyon pagid sa bahin karon iya sang barangay sa Nicolas Lapas sa aton sini Magkabumbo kung sanin duha ang ginbawian sang kabuhi. Ang protocol nga ginasunod karon sa Bureau of Fire Protection sa mga sunog sandig pa sa kay Purukan amo sining unang i-rescue kag i-evacuate ang tanan sining tawo sa lugar bag-o pa man no magpatigayon sang firefighting operations apang no sa mga sunog sa mga slum area sa aton sini Magkabumbo nga kung saniin no kitid ang mga iskinita mga alagyan no naga-inipingay lang ang mga pamalay na budlayan dire no ang mga bombero sa pag-aaway sa kalayo. Rason nga ti nagaserbi nga upang no sa kadasigon man abi sa pagresponde sa kadasigon man sang evacuation sa kadasigon sang rescue kag sa kadasigon sang firefighting sa aton sini karon magkatapos ang Bureau of Fire Protection sa pag-umpisa sang El Nino ginalauman ni Purukan no nga mas mataas pa ang numero sang mga insidente sang sunog subong iyang tuig. Pero kabay pa nga hindi lang magluntad amo sinabanwa. Now, sa karon ginasuwestyon dire ni Francis or Senator Tolentino now nga mag-organisar sang isa iya ka auxiliary brigade halin sa mga profesional nga sektor agod nga magserbe nga force sa multiplier. Now, sa aton sini karon mga tagpalamati kag magangkon man ni isla kuno sang rank incentives. Now, kinanglanman nga makangkon sang nagakigo nga kampanya agod no nga ma-encourage ang aton sini iya nga mga kuturan no sa pag away or sa sining bantay man mangin vigilante kag mangin responsable agod nga malikawan ang pagluntad sang sunog. Di diri sa bahin sang syudad ka probinsya sa Iloilo may pila kita diri ka mga fire volunteers. Now, may ara kita sang mga kabumbo diri nga may ara sang organisasyon ngati bilang mga volunteers kag kun may magluntad sini nga sunog inaga-responde man ini sila sa aton sini nga matag palamati. Amo ning isa karon iya sa mga nagakadapat man nga tutukan sang aton sini nga gobyerno magluwas sa pag modernize sang mga equipment sang aton sini nga Bureau of Fire Protection. Tingin encourage man naton nga ang mga fire volunteers naton madugangan pagid sa aton sini nga mga kabumbo kag sa bangod sina or kaangot sina banwa. Di ko madumduman ta pa may mga barangay fire brigade gani ya no nga ginpang tukod ugaling kay ti sa aton sini mga kabombo isa sa mga dako man nga problema naton amo ang consistency sang pag-implementar pagpatuman sining nasambit karon nga mga pagsulundan or ordinansa sa bahin niya sa syudad sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kabombo anyway istoryan ta nadugang karon sa aton sini nga pagpangalaga diri man sa Bombohanay sa udto pila pa ka mga balita diri karon mga mainit nga balita nasyonal ang Senado diri karon iya banwa nagamando na nga arestohon si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo C. Quiboloy. Ginaparesto karon sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality
nga ginapamunuan ni Senator Risa Ontiveros si Pastor Apollo Kibuloy matapos liwat nga ginisnab ang investigasyon may kantanan sa mga akusasyon batok kasaya o ginsayt in contempt siya sa aton sinima kabumbo kagapon matapos nga nilandong sang the so-called appointed Son of God ang wala iya nagpakita sa Senado sa isa karon iya ka official communication nga ginpadala ni Kibuloy sa committee pinagi sa legal counsel niya nagahingyo ini nga ipaiway ang sapina bangod nga nagalapas ini kuno sa fundamental kag sacred constitutional rights sang leader sang Kingdom of Jesus Christ. Di ang pamangkot sini sa dini na iya nga sa dini na iya makita ang fundamental kag sacred constitutional rights sang leader sang Kingdom of Jesus Christ man. Nakakita ka sila na Bombomel, may libro ka na sa lapo sina o kung basig intilting lang inas bato. Sa aton sini nga mga kabumbugin. Pag naman ni Ontiveros diri karon nga tugutan nila nga makalusot si Kibuloy, sa aton sini nga mga kabumbo, pero sa ang Senado iya mga patigayon sa gihapon sang nagakaigo sini nga investigasyon sa aton sini matag palamati. Bangod sa baliwala ni Kibuloy sa Senado, gilayon nga ginmando ni Senator Ontiveros ang Secretariat nga hinyoon sa kay Senate President Juan Miguel Zubiri nga magpagwa sa arrest order batok sa kay Kibuloy ini in pursuant to Section 18 of the Rules of the Senate as chair sang committee with concurrency of one member hambal ni Ontiveros nga I cite in contempt si Apollo Carion Kibuloy for his refusal to be sworn or to testify before this investigation. Dugang sini nga mga balita kang impormasyon malakaron na padayunon tanay balikanta sa padayon man nga pagpalayag sa mumuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition. Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, Marso 6, 2024. Sa ating mga headlines, ang Estados Unidos na nawagan sa China na itigil ang mga mapanganib na aksyon sa bahagi ng West Philippine Sea. Update naman sa pinsala sa sektor ng agrikultura dahil yan sa epekto ng El Nino pumalo na sa mahigit 1 bilyong piso ayon sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines hindi raw titigil sa pagprotekta sa mga karapatan at teritoryo ng Pilipinas sa kabila ng panibagong panghaharas ng China.
Panibagong gift-giving caravan naman sa Scarborough Shoal, target na isagawa ng civilian group sa buwan ng Abril. Mga private traders uusigin din kaugnay ng umano'y manumalyang pagbenta ng National Food Authority rice ayon sa pinuno ng Department of Agriculture. Nagbabagang mga bato naman at puno bumagsak sa gitna ng kalsada sa may Bontoc Mountain Province. Kalsada pansamantala munang isinara. At sa ating balitang palakasan, alamin mamaya paano na mayagpag ang Pinay swimmer na si Trisa Tabamo kaugnay ng kanyang mga nilahukang event dyan sa Swim League events na kanyang sinalihan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pumalo na sa mahigit 1 bilyong piso ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura. Yan ay dulot pa rin ang epekto ng El Nino phenomenon. Base nga sa datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, naitala ang matinding epekto nito at sa halaga ng production loss at maging yung danyos para sa agrikultura dyan sa Western Visayas. Nasa mahigit 600 million pesos. Sinusundan yan ng Southern Tagalog Region na nasa mahigit 300 million pesos naman. Ang pangatlo ay ang Ilocos Region na mahigit 54 million ang naitala at ang ilan pang bahagi ng Southern Luzon Region ay nasa mahigit 2.7 million pesos naman ang kanilang nai-record. Habang sa Zamboanga ay nakapagtala ng mahigit 700,000 pesos na pinsala. Bunsod nito na apektuhan naman ang kabuhayan ng nasa mahigit 23,000 na mga magsasaka at mangingisda. Gayon din ang mahigit 17,000 hektarya ng mga pananim. Napaulat din mga kabombo ang kakulangan ng tubig na may inom sa naturang mga lugar, pati na yung patubig sa mga sakahan sa 6 na mga barangay sa Himamayla, Negros Occidental simula pa noong Disyembre yan ng nakalipas na taon. Dahil naman sa limitadong supply ng tubig, nagpatupad na ang Zamboanga City ng pagrarasyon ng tubig dyan sa may West Coast at Central areas. Kasalukuyan namang pinapairal ang state of calamity sa Bulalakaw, Oriental Mindoro. Yan ay sa gitna ng pagkatigang ng lupang sakahan at maging yung kanilang ilog ay naapektuhan din dahil naman sa kawalan ng supply ng tubig na dumadaloy doon para sa mga agricultural products. Samantala, maharap din sa pag-uusig ang mga private trader na sangkot sa umano'y maanumalyang pagbebenta ng National Food Authority rice o NFA rice. Ayon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr., papanugutin ang mga private trader kung mapapatunayang responsable ang mga ito sa isasagawang investigasyon. Nakahanda rin ang Department of Agriculture na humarap sa planong investigasyon ng Senado sa naturang anomalya sa National Food Authority. Tinayak din ng kalihim na hindi maantala ang mga serbisyo ng NFA sa kabila pa ng suspensyon ng head nito na si Roderico Bioco at 138 na iba pang mga opisyal at empleyado ng ahensya. Papamunuan muna pansamantala nga ni Secretary Laurel ang NFA habang nakabinbin pa ang pagtatalaga sa kapalit nito. Sa salukuyan naman ay mayroong mahigit 1,000 na empleyado ang NFA, kabilang na dyan ang kanilang field officers. Sa iba nating mga balita, pinatawa ng Department of Education nitong Martes ng 70 araw na preventive suspension ang isang high-ranking official ng isang pampublikong paaralan. Yan ay dyan sa Caloocan City dahil sa umano'y pag-atas doon sa mga estudyante na magbayad ng 60 pesos para naman sa worksheet at booklet na kailangan para sa kanilang learning recovery classes. Ayon nga kay Department of Education spokesperson Undersecretary Michael Powa, ito ay matapos na tanggap ang departamento ng iba't ibang reklamo. Yan ay mula sa mga magulang ng mga estudyante sa naturang paaralan na yung gastos umano para sa Catch-up Fridays ay sinisingil sa kanila. Tumanggi na muna itong si Powa na pangalanan ang nasabing paaralan at ang individual na subject naman ng preventive suspension dahil patuloy pa rin ang administrative process na isinasagawa. Ayon kay Powa, sinabi ng naturang school official na
DepEd ang nag-utos na bilhin ang mga educational materials, bagay na hindi naman totoo. Sa kabila ng pag-amin ng nasabing opisyal sa kanyang nagawang paglabag ay no collection policy nga ang pinapairal ng departamento. Bibigyan pa rin ng 3 araw para naman formal na sagutin ang mga reklamo ng naturang school official. Samantala, naniniwala naman ang Teachers Dignity Coalition na ilang mga tauhan ng paaralan ay maaaring nagbebenta ng educational materials para mabayaran ang kanilang out-of-pocket expenses sa pagpapatupad ng Learning Recovery Program sa naturang paaralan. Ikinalungkot din ng Alliance of Concerned Teachers na binibigyan ng pansin ang mga ganitong sitwasyon at lumilitaw ang mga kahalintulad na pangyayari dahil matindi ang pangangailangan talaga ng mga guro sa ganitong pag-usad ng mga development ay pinapatupad sa mga klase. Samantala, pumanaw na sa edad na 92 anyos ang founder ng election watchdog ni National Citizens Movement for Free Election o NAMFREL na si Jose Concepcion Jr. ngayong araw. Ayon yan sa kumpirmasyon mula sa Philippine Center for Entrepreneurship. Kilala din bilang isang patriarch ng Philippine industry at democracy advocate, si Concepcion na naniniwala sa abilidad ng Pilipinas na makamit ang economic development na inklusibo at pro-Filipino. Nagsilbi din ito bilang dating kalihim ng Department of Trade and Industry sa ilalim ng rehimen ni dating Pangulong Corazon Aquino. Naging delegate din si Huicon, na kilala din sa bansag na ito, sa 1971 Constitutional Convention na kumatawan sa unang distrito ng Rizal kung saan naipanalo niya ang constitutional principles na nagpalaya sa capital base ng bansa para bigyang daan ang Filipino manufacturers na umunlad. Taong 1983 naman nang inorganisa niya ang NAMFREL na isang voluntary, non-partisan at community-based organization na tumayong citizens arm ng COMELEC noong 1986 snap presidential elections na humantong nga sa People Power Revolution na nagpatalsik sa rehimen ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at nagluklok naman kay Corazon Aquino bilang Pangulo. Samantala, magkakaroon naman po ng mga public viewing sa labi ni Jucon mula bukas po Marso 7 hanggang sa araw po yan ng Biyernes, Marso 11 sa oras na 1 p.m. hanggang 10 p.m. sa may Heritage Memorial Park sa Taguig City. Mag-aali naman ng isang Requiem Mass sa Marso 11 dakong 1:15 p.m. po yan sa Santuario de San Antonio Parish Church, Forbes Park sa may Makati City. Sa iba nating mga balita, ang prangkisa at hakbang ng mga electric cooperatives na naglalayon na mabigyan ng accessible na kuryente sa mga Pilipino ay binubusisi na ngayon doon sa komite dyan sa Senado at yung Central Negros Electric Cooperative. Iginit naman na patuloy pa rin ang pagtaas ng kanilang pagkalugi kasabay ng demand sa kuryente. Alamin natin ang iba pang mga balita kaugnay niyan. May pag-uulat mula sa Senado si Bombo J.C. Galvez. Binusisi ni Senadora Grace Poe ang prangkisa at hakbang ng mga electric cooperatives na naglalayong magbigay ng accessible, abot-kaya at sustainable na kuryente para sa mga Pilipino. Sa pagdinig ng Committee on Public Services na kanyang pinamumunuan, tinalakay ng komite ang House Bill No. 6295 o ang Leyte 2 Electric Cooperative Incorporated, House Bill No. 1218 o ang Romblon Electric Cooperative Incorporated at House Bill No. 9805 o ang Negros Electric and Power Corporation. Ayon kay Senadora Grace Poe, mahalaga ang pagkakalob ng prangkisa sa mga electric cooperatives. Kalakip nito anya ang malaking responsibilidad na magbigay ng serbisyo sa publiko. Dahil dito, ninanawag ng mga consumers na aprobahan ng Kongreso ang prangkisa ng Negros Electric and Power Corporation upang matapos ng paghihirap ng mga residente, mga negosyante at mga turista sa Negros Occidental. Iginit kasi ng Central Negros Electric Cooperative o Seneco na patuloy ang pagtaas ng pagkalugi nila, kasabay na rin ang demand sa kuryente dahil sa lumalakas na ekonomiya. Tiyak si Attorney Arnel Lapore,
General Manager ng Sedeco, na masusolusyonan lamang ang problema sa power outages sa Negros Occidental sa oras na mag-take over ang bagong power corporation na Negros Electric and Power Corporation na handang maglagak ng 2.1 billion pesos para sa mga infrastruktura at pasilidad. Kung magpapatuloy ang kasalukuyan nilang sitwasyon, ay magiging malaki itong hamon sa kooperatiba habang patuloy silang nalulubog sa pagkalugi at bababa ang kalidad ng kanilang serbisyo. Infrastructure of Seneco, which can hardly be sustained if we are to face challenges in the economic growth of Bacolod and nearby cities like Silay and Talisay and even Bago. Right now, we made some assessment in our transmission lines and even our power stations. They are the Bago substation is as old as 40 years old already. Years old. Most of these major substations have already surpassed the minimum capacity to sustain the requirement or the demand. And hardly we can cope with the financial requirement to rehab this substation. Kaugnay nito, tiniyak naman ni Negros Electric and Power Corporation President Roel Castro na bibigyan nila ng maayos sa serbisyo ang mga consumer ng Negros lalo pat dumarami ang mga negosyo sa lalawigan. Samantala, sa panig naman ng mga consumer, sinabi ni Wenny Sancho, Secretary General ng Powerwatch Negros Advocates, na malaking bagay kung mabubusan na ng investment ang Seneco dahil ang kanilang mga equipment tulad ng transformer ay may 30 to 40 years na. Ito anyang dahilan kaya madalas na rin ang brownout, bunsod na bumibigay ng mga kagamitan ng Seneco. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nananawagan ang US State Department sa China na itigil ang mapanganib at destabilizing action nito laban sa Pilipinas sa pinagtatalunang karagatan. Ito ay kasunod na rin ang pagbangga ng China Coast Guard sa BRP Sindangan ng Philippine Coast Guard at pagbomba pa sa resupply boat na Unaiza May 4 habang nagsasagawa ng rotation at resupply mission sa May Ayungin Shoal nito lamang araw ng Martes. Kinundina din ng US State Department ang aksyon ng China na nagpakita ng pagbabaliwala sa seguridad at kabuhayan ng mga Pilipino at sa international law. Inahayag din ni US State Department spokesperson Matthew Miller na sa naging hatol ng International Tribunal noong 2016 na walang lawful maritime claims ang China sa karagatan sa paligid ng Ayungin Shoal na malinaw na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa isang press briefing, sinabi pa ni Miller na sa ilalim ng US-Philippine Mutual Defense Treaty, saklaw ang anumang armadong pag-atake sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas kabilang na ang Coast Guard saan man sa disputed waters sakali man na magkaroon ng pag-atake. Kaugnay niya, narito pa ang karagdagang naging pahayag ni US State Department spokesperson Matthew Miller. So we are in discussions with the Philippines about this matter. The latest actions, which are just the most recent in a series of provocative actions by the PRC, demonstrate once again a reckless disregard by the PRC for the safety of Filipinos and also for international law by impeding the safe operation of Philippine vessels carrying provisions to Filipino service members stationed at 2nd Thomas Shoal. The PRC interfered in lawful Philippine maritime operations and in Philippine vessels' exercise of high seas freedom of navigation. And I will just say that the United States stands with our Philippine allies in the face of these dangerous and unlawful actions. Article 4 of the 1951 U.S.-Philippines Mutual Defense Treaty extends to armed attacks on Philippine armed forces, public vessels, or aircraft, including those of its Coast Guard, anywhere in the South China Sea.
Samantala naman ay tumanggi muna na magbigay ng komento ang US official kung mag-uudyok sa treaty ng Pilipinas at Estados Unidos ang panibagong pangharas ng China sa mga barko ng Pilipinas na nagresulta nga sa minor damage ng barko ng bansa at injuries sa Navy personnel ng ating bansa. Samantala mga kabombo, marami pang reklamo ang naglabasan ngayon. Makaranas ng pag-down ang Facebook, Messenger at Instagram nitong Martes ng gabi. At sinabi ni Meta Communications Director Andy Stone na nakarating na sa kanilang ulat na ilang milyones ang sinasabing users sa iba't ibang dako ng mundo ang nakaranas ng kalintulad na experience. At yan ay nag-auto-lag out ang kanilang mga accounts, bagay na kinumpirma rin ng down detector site at pagkakaroon ng problema ng nasabing mga platform. Tiniyak naman ng naturang opisyal ng kumpanya na inaayos na ang nasabing problema at tinitiyak nila na hindi na mangyayari ito sa madaling panahon sapagkat may mga adjustment na ginagawa ang kanilang tanggapan. Maging dito sa Pilipinas, marami ang nagreklamo hinggil dyan, lalo't ang Pilipinas ngang tinaguriang social media capital pagdating sa mga posting na ginagawa sa pamamagitan ng iba't ibang platforms sa internet. Marami pa tayong mga balita. Susunod na. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Catch-up time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Binigyan ng go signal ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman ang pagpapalabas ng Notice of Cash Allocation na nagkakahalaga ng 212.77 million pesos. Yan ay para sa Department of Social Welfare Development sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Layunin nito na maipatupad ang mga programa ng Ministry of Social Welfare Development sa naturang rehiyon para naman sa unang quarter ng 2024. Ang inilabas na pondo ay bahagi ng 3.22 billion pesos fund na inilaan para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na direkta namang inilipat mula sa alokasyon ng Department of Social Welfare and Development dyan sa Central Office para sa pagpapatupad ng mga proyekto at mga pangunahing programa sa naturang rehiyon. Ang nasabing alokasyon mga kabombo ay para patuloy na ipatupad ang mga sumusunod na programa ng Department of Social Welfare and Development sa rehiyon ng Bangsamoro. Kabilang dito ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Social Pension for Indigent Senior Citizens, Sustainable Livelihood Program, Supplementary Feeding Program at ang pagpapatupad ng Republic Act No. 10868 o yung Centenarians Act of 2016. Inaprubahan ni Secretary Pangandaman ang pagpapalabas ng pondo noon pang 20 ng Pebrero ng taong kasalukuyan na nagmumula sa Fiscal Year 2024 General Appropriations Act. Muli namang kinilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Australia sa pagsuporta sa ASEAN para mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon at maging sa Indo-Pacific. Sa kanyang intervention sa Leaders Plenary ng 2024 ASEAN-Australia Special Summit, kinilala ng Pangulo ang pagtataguyod ng Australia ng Rule of Law para sa United Nations Convention on the Law of the Sea at sa 2015 Arbitral Award. Ayon kay Pangulong Marcos, ginagawa ito ng Australia hindi lamang sa pamamagitan ng Statement of Support, kundi sa capacity building at academic initiatives para kilalanin ang international law. Binigyang diin rin ng Presidente na palagi ang nakaalalay ang Australia sa mga karatig bansa nito sa pamamagitan ng mga programang magpapaunlad pa ng ekonomiya. Umaasa ito na mananatiling aktibong katuwang ang Australia sa pagsusulong ng confidence building, diplomasya at resolusyon ng gusot sa katimugang bahagi ng Asya.
Samantala, nakadetect na ang Department of Health ng ilang health events sa ating bansa na posibleng may kinalaman dito sa umiiral na El Niño phenomenon. Kabilang sa mga ito, mga kabombo, ang water contamination, foodborne at vector-borne illnesses. Batay nga sa data ng Department of Health, nasa 464 na mga kaso ng kontaminadong tubig at ng water source ang naitala sa Cordillera Administrative Region. Sa bahagi naman ng ika-11 rehiyon at maging dito sa Southern Tagalog Region, may mga naitala ring kahalintulad na insidente, habang 59 na mga kaso ng foodborne illnesses sa National Capital Region. Maging sa ilang parte ng Mindanao, lalo na dyan sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ay nakapagtala ng nasa 137 na kaso ng vector-borne diseases, kagaya na lamang ng dengue, chikungunya at yung naitala sa Region 10 ay kapareho din ng nai-record dyan sa Southern Tagalog Region. Gayunman, tinitiyak ng Department of Health, partikular na ng Assistant Secretary na si Albert Domingo, ng naturang bilang ng mga El Niño-related health events ay hindi nakakaalarma para sa national scale. Pinatitiyak naman ng naturang tanggapan na para sa publiko ang angkop na pag-iingat. Kahit anuman ang nararanasang panahon man ng tag-init, tag-ulan, ay dapat umanong tuloy-tuloy ang pag-iingat para sa ating mga kalusugan. Sa iba pang mga balita, tiniyak ng Commission on Elections na magiging maayos ang idaraos na online voting ng mga overseas Filipino workers sa darating na 2025 midterm elections. Ngayon pa lamang kasi ay iba yung paghahanda na ang kanilang ginagawa. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudianco, nasa 11 kumpanya ang kanilang kinuha para humawak sa internet-based voting. Giniit pa ni Laudianco na mahihirapan ng hackers na mapasok ang kanilang sistema dahil sa mga inilatag na safeguards. Para naman masiguro na ang nagparehistro ang boboto, nasa sistema na ng online voting ang pagkuha ng personal information at biometrics ng botante. Paliwanag pa ng opisyal, isa sa ilalim sa random manual audit ang mga boto para masiguro ang bawat bilang. Una na ngang sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na nakaset na ang kauna-unahang online voting para sa mga overseas Filipino workers. Subalit hindi naman ito maipapatupad sa lahat ng bansa dahil may ilan pa na hindi pumayag na gawin ang internet voting. Sa dagdag nating balita, naaresto ng mga otoridad ang 2 Japanese nationals na kabilang doon sa tinatawag na high-profile na mga pugante sa naturang bansa. Dahil yan sa pagkakasangkot ng mga ito sa iba't ibang uri ng scam. Ayon nga sa Bureau of Immigration Fugitive Search Unit, ang puganteng Hapon ang umano'y court leader ng JP Dragon Syndicate. At ang naturang sindikato, ito naman yung sangkot sa iba't ibang klase ng krimen sa bansang Hapon, habang nagsasagawa ng operasyon maging dito sa Pilipinas. Ayon pa kay Immigration Fugitive Search Unit head, ay nag-umpisa na ang grupo bilang miyembro ng Yakuza at bumuo ng kanilang sariling grupo dito naman sa ating bansa. Kasalukuyang nakakustodiya ang suspect sa Immigration Detention Facility na matatagpuan dyan sa Camp Bagong Diwa, Taguig City. Samantala, ibinasura naman ng Korte Suprema ang petisyon na kumwestiyon sa legalidad ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng Department of Transportation. Sa 20 pahinangang desisyon na inilabas ng Korte Suprema, ibinasura ang petisyon na inihain ng transport group na Bio Association Incorporated at presidente nito na si Anselmo Perweg dahil sa kawalan ng legal na basihan at isang paglabag ito o pagbaliwala sa doktrina ng hierarchy of courts. Sa naturang petisyon kasi kunestyon ng mga petitioner ang legalidad ng paragraph 5.2 ng DOTR Order 2017-11 na nagtatakda na dapat ang mga PUV drivers ay mag-shift na sa paggamit ng brand new at environmentally friendly units sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ipinunto din ng mga ito na ang phase-out strategy daw para sa traditional na jeep ay discriminatory dahil daw sa hindi patas na pagtrato sa mga jeep at iba pang mga public utility vehicles.
Sinabi naman ng kataas-taasang hukuman na nabigo ang mga petitioner na patunayan ang kanilang claim na sila ay lehitimong association ng PUJ operators at drivers. Kinwestiyon din ng petitioner ang probisyon sa Department of Transportation Order kung saan nagpahayag sila ng pagkabahala na maaari daw magpalugmok sa kanila sa utang ang pag-i-invest sa mga modernong jeepney. Subalit ayon naman sa Korte Suprema, ang naturang usapin ay dapat daw na dinggin muna at ayusin sa mga mababang hukuman. Kuha muna tayo ng mga karagdagang report mula sa ating mga kasamahan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Itong balikatan ay daraos dyan sa bahagi ng West Philippine Sea ay iba pang parte ng ating bansa. Wala raw itong kaugnayan doon sa patuloy na sigalot sa pagitan ng Chinese Coast Guard at ang Philippine Coast Guard. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Everly, nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na walang kinalaman sa nagaganap na tensyon ngayon sa pagitan ng China at Taiwan ang gaganaping balikatan exercises ng Pilipinas at Estados Unidos ngayong taong 2024. Ito ngay sa gitna ng paghahanda ng mga kinaukulan para yan sa naturang military exercises kung saan ilan sa mga aktibidad dito ay posibleng idaos sa Batanes. Ito ang kinumpirma ni Balikatan 2024 spokesperson Colonel Michael Lohico kung saan sinabi niya na isa ang Batanes sa mga kinukonsiderang lugar na maaaring pagganapan ng naturang war games. Ngunit kasabay nito, inilinaw niya na bagamat bahagyang malapit ang naturang isla sa Taiwan, ay wala itong kinalaman sa mga sigalot sa pagitan ng Taiwan at China. Aniya hindi nakasentro sa Taiwan ang naturang military exercises sapagkat hindi ito doon gaganapin kundi sa loob mismo ng teritoryo ng Pilipinas. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Balikatan 2024 spokesperson Colonel Michael Lohico. We are not focused on Taiwan because the exercise is not happening in Taiwan. The exercise is happening within our territorial waters and our territories. So it is natural for us to exercise in those areas kasi if it's part of Philippine territory, if it's where we wave our flag, these are the areas where we defend. Ang Batanes, partikular na itong Mavulis Island na provincial capital ng Basco, ang isa sa mga lugar nga na kinukonsidera ngayon ng AFP para pagduusan ng 2024 balikatan exercises ng Pilipinas at Amerika. Ito ay nasa hilagang bahagi ng ating bansa at may layong 142 kilometers lamang mula yan sa southernmost point ng Taiwan na isa ring bansa na pinipilit na angkinin ng China. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Everly, sa naturang military exercises, inihiyag din ni Colonel Lohico na gagamitin din ng kasunduluhan para sa test firing ang air defense missile system na gawa naman ng Israel na tinatawag na Spider o surface-to-air Python and Derby. Aniya, bahagi ito ng Integrated Air Missile Defense Exercises na plano naman nilang idaos doon sa bahagi ng Central Luzon. Ito nga ay isang weapon na in-acquire ng Sandatanakas ng Pilipinas sa ilalim yan ng AFP Modernization Program kung saan gagamitin ito para i-test yung interoperability ng mga weapon system ng Pilipinas at maging ng Estados Unidos. Itong Spider Air Defense Missile System na ito ay idinasenyo raw para protektahan ng critical installations, mga land-based fixed assets at maging yung mobile platforms ng mga kasunduluhan sa pagkasagawayan ng mga aerial threats tulad na lamang ng combat aircraft, attack helicopters, mga drones at iba pang mga weapon na panghimpapawid na posibleng gamitin sa kasagsagan yan ng bakbakan. Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, Bombo Marlene, nais ko lang malaman ilang events yung idaraos malapit sa West Philippine Sea sapagkat very crucial ito pati dyan sa may area ng Batanes o may mga land-based events na idaraos din ba, Bombo Marlene? Tama ka dyan, Bombo Dennis. Di itong gaganaping balikatan exercises na ito ay gaganapin sa lupa, panghimpapawid at maging sa maritime. Pero sa ngayon, Bombo Dennis, ay nagpapatuloy pa rin yung ginagawang pagpupulong nitong mga kinaukulan mula sa panig ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Puro para pag-usapan itong mga detalye at magiging aktibidad sa kanilang gaganaping balikatan exercises. Sa ngayon, yung mga lugar na pagplanuhan o mga lugar na pagdarausan ng naturang military exercises ay patuloy pa rin
pinagpaplanuhan at pinag-uusapan ng dalawang panig. At babalikan kita dyan hinggil sa mga panibagong development hinggil ito nga sa gaganaping military exercises ng Pilipinas at Amerika, Bombo Dennis. Thank you so much, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nasawi ang isang 17 anyos na babae at ang sanggol nito matapos na maitala ang sunog sa kanilang bahay sa barangay Sikayab, Dipolog City. Anya sa mga otoridad, natutulog ang mag-ina nang magsimula ang sunog at mabilis umano ang kumalat yung apoy dahil gawa lamang sa light materials ang kanilang bahay. Ang ama naman ng sanggol ay wala sa kanilang bahay na mangyari ang insidente. Nahirapan umanong rumisponde sa naturang lugar ang mga bumbero at mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at lalo na dyan sa City of Dipolog dahil naman sa remote area ang naturang bahay. Sa investigasyon, napabayaan naman ng lampara ang naging rason ng pagkalat ng apoy. Samantala, nagbigay na ng kaukulang tulong ang lokal na pamahalaan para sa mga biktima o yung mga naiwan ng biktima upang maipalibing ng maayos ang nasabing dalawang nasawi. Sa ibang balita, planong magsagawa ng panibagong gift-giving caravan ng civilian group na Atin Ito Coalition para sa mga mangingisda at personnel na nasa Scarborough Shoal sa buwan yan ng Abril. Ito ang ibinunyag ni Rafaela David, ang lead convener ng Atin Ito Coalition, sa sidelines ng isang event doon sa Maynila. Matatandaan nga na ang naturang grupo din ang nag-inisyatibo sa kauna-unahang Christmas Civilian Convoy na isinagawa noong lamang buwan ng Disyembre ng nakalipas na taon sa may West Philippine Sea, kung saan binuntutan pa nga ng barko ng China Coast Guard ang mothership ng convoy na TS Kapitan Felix Oka. Subalit ang Philippine boat na MV Shui naman o Shawi na kasama din sa convoy ay nakalusot at narating ang Lawak Island kung saan nga ibinaba ang kanilang mga dalang supply para sa tropa ng bansa na nakaistasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Samantala, una nang inihayag ng Philippine Coast Guard na handa silang eskortan ang panibagong misyon na isasagawa ng civilian group sa may West Philippine Sea. Hinimok ni Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang mga ahensya ng gobyerno na ipatupad bago pa man matapos ang buwan ng Marso yung 500 pesos na buwanang diskwento para yan sa grocery para sa milyon-milyon ng mga senior citizens at mga persons with disability. Ang naturang pahayag ay kasunod ng pulong ng House Ways and Means Committee at ipinaalala ng mambabatas ang pangako ng pamahalaan na ibibigay ang kaukulang tulong sa pamamagitan ng mga ahensya nito. Katuwang ang Department of Trade and Industry ay may papatupad umano ang angkop na hakbang para naman sa nasabing proyekto. Noong nakaraang linggo lamang mga kabombo ay nagkaroon ng pagtalakay sa naturang usapin ukol sa diskwento. Ang kasalukuyang diskwento kasi ay nasa 65 pesos lamang kada linggo o 260 pesos ang kada buwan. Dagdag pa rito ang 125 kada linggo ay yung magiging 500 pesos na po ito mga kabombo. Sinabi ng mambabatas na kasama siya ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa pakikipagpulong nito kay Trade Undersecretary Carolina Sanchez na nagsabi naman ay papatupad ang mas mataas na diskwento ngayong buwan. Nangako ang Department of Trade and Industry sa liderato ng Kamara na ipapairal ang pagtaas sa diskwento para sa grocery products para naman sa mga pangunahing pagkain, karne at agricultural products sa katapusan ng buwang kasalukuyan. Tugon naman ni Director Marcos Valdez ng Consumer Policy and Advocacy Bureau ng Department of Trade and Industry na ang ahensya ay nakikipag-ugnayan na sa Department of Agriculture at maging sa Department of Energy para naman sa pagpapatupad ng pagtataas ng diskwento. Sinundan din ni Congressman Tulfo ang pangako ng mga opisyal ng Philippine Health Insurance Corporation kay Speaker Romualdez sa pagtaas sa diskwento doon sa mga bayarin sa mga ospital
ospital, professional fees at pasyenteng nasa 30% lamang hanggang 50% ang kanilang kinakailangang sagutin. Ayon nga kay Tulfo, mahirap para sa mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation na karamihan ay mga empleyado ang sagutin pa yung 70% ng gastusin. Batay nga sa kasalukuyang subsidiya ay merong subsidy rate na 30% na ipinapatupad. Sinabi naman ng mambabatas na ang breast cancer ay isa sa mga top cases na pinanggagalingan ng mga insidente ng pagkamatay at sana ay mapaglaanan ito ng mas malaking tulong na ilalaan nga para dyan sa naturang mga pasyente na may taglay na karamdaman na nabanggit. Muli namang nananawagan ang Commission on Elections sa mga Pilipino sa ibang bansa na magparehistro at upang makaboto sa 2025 midterm elections. Sinabi ni COMELEC spokesperson Attorney John Rix Laudianco na nasa halos 15 milyon ang bilang ng mga Pinoy sa ibang bansa, ngunit mahigit 1.6 million pa lamang ang nakapagparehistro. Mababa pa rin ang nagpapa-reactivate sa mga nakalipas ding linggo. Mula nga nang simulan noong buwan ng Pebrero ang naturang voter registration, sinabi ng poll body na mahaba ang panahon para makapagparehistro. Kaya't samantalahin na sana ng mga Pinoy abroad ang pagkakataon upang makaboto at nabatid kasi sa datos ng Commission on Election noong nakalipas na halalan ay nasa higit 600,000 lamang na mga Pilipino sa iba't ibang mga bansa ang lumahok sa halalan. Kaya naniniwala ang komisyon na sa pamamagitan ng internet voting ay dadami pa ang makikibahagi sa susunod na eleksyon. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 23 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Dapat managot ang ilang nasa likod ng paglipat ng 13 billion fund at kabilang ang pinapanawagan ng ilang kongresista. Itong si Senator Amy Marcos mismo, na kapatid ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kailangan daw habulin para doon sa Pantawid Pamilyang Pilipino program na na-divert sa national budget ng nakaraang taon papunta doon sa ibang mga social amelioration program. Ayon nga kay House Assistant Majority Leader at ako Bicol Congressman Raul Angelo Bungalon, karapat-dapat na talakayin ang naging implikasyon ng ginawang paglilipat ng pondo ng Senadora na para sa 4Ps o yung tinatawag na Pantawid Pamilyang Pilipino program. Lalo na at 4.3 million na mahihirap na Pilipino ang hindi raw nakatanggap ng cash assistance mula sa naturang programa. Sinabi pa ni Bungalon na dahil sa ginawang realignment ng pondo ay nagkaroon ng epekto doon sa mga dapat na benepisaryo ng naturang tulong mula sa Department of Social Welfare and Development. Paliwanag pa ni Bungalon na kung pananatilihin ang pinanatili sana yung 13 billion pesos sa 4Ps sa 2023 budget ay maaaring nagamit sana ito doon sa naturang mga kinakailangan mapagkalooban ng tulong at napaliit yung deficit. Una ring inamin ni Senator Marcos ang pagtapya sa 13 billion fund mula sa 4Ps budget bilang pinuno ng Senate Finance Subcommittee na responsable sa Department of Social Welfare and Development budget. Katwiran naman ng Senadora na inilipat ang pondo upang mabilis na maipatupad ang mga proyekto ng Department of Social Welfare and Development. Kabilang na ang supplemental feeding, kapit bisig laban sa kahirapan at yung comprehensive and integrated delivery of social services at yan yung tinatawag na kalahi at ganun din yung quick response fund for disasters at assistance to individuals in crisis situation. Dismayado naman si Bungalon sa naging katwiran ng Senadora para sa paglipat ng naturang pondo dahil sa palagay niya ay negatibo ang epekto nito sa libu-libong benepisaryo na umaasa sa 4Ps na programa na hindi nakatanggap ng financial assistance. Sinabi pa ni Bungalon na ang ginawa raw ng Senadora ay maaaring may kinalaman sa kanyang re-election campaign, bagay na itinatanggi naman ng naturang Senadora.
Naniniwala naman si Korean Chamber of Commerce Philippines President Yoon Chong-on na mas maraming Koreanong mag-aaral ang mahihikayat na mag-aral dito sa Pilipinas sakaling matuloy ang plano ng bansa na liberalisasyon sa sektor ng edukasyon sa pamamagitan daw ng charter change. Sinabi ito ng opisyal sa kanyang pagdalo bilang resource person sa ikalimang araw ng pagdinig ng House Committee of the Whole sa resolution of both houses number 7. Inihayag ni Hyun sa komite na malugod ang pagtanggap ng kanyang chamber sa planong liberalisasyon sa edukasyon sa Pilipinas na isa niya sa mga isinusulong na pagbabago sa resolution of both houses number 7. Anya ang nilalayon na magkaroon ng presensya ng mas marami pang foreign schools sa bansa ay tiyak umano na magreresulta sa pagdagsa ng mga Koreanong estudyante at iba pang mga dayuhan. Mas magiging competitive din anya ang edukasyon sa bansa at magbebenepisyo ito sa Pilipinas. Ayon pa kay Yoon, nasa 50,000 na Korean nationals ang kasalukuyang naka-enroll sa mga local schools sa ating bansa, kung saan karamihan sa mga ito ay interesadong matuto sa Ingles. Sa isa nga sa mga itinutulak na economic amendment sa ilalim ng konstitusyon ay gawing 100% na mula sa kasalukuyang 40% ang foreign ownership sa sektor ng edukasyon dito sa Pilipinas. Ito naman tayo ng mga karagdagan pang report. Ang Department of Agriculture at National Economic Development Authority ay tiwalang tuloy-tuloy ang magiging pagbaba ng presyo ng bigas. Ang bakuna naman laban sa African Swine Fever inaasahang magiging available na sa merkado dito sa Pilipinas sa katapusan ng 2024. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Kelly Cordero. Tiwalang Department of Agriculture at National Economic and Development Authority na sa mga susunod na buwan ay hindi natataas ang presyo ng bigas. Ito ay matapos iulat ng Philippine Statistics Authority na ang bigas ay kabilang sa mga nag-ambag sa pagbilis ng inflation rate sa 3.4% nitong Pebrero. Sa monitoring ng Department of Agriculture, patuloy daw ang pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado sa nakalipas na 2 buwan. Ayon kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, 2 pesos hanggang 3 pesos ang bawas sa presyo ng kada kilo ng bigas. Makakabili na umano ngayon sa mga palengke ng regular at well-milled rice na nagkakahalaga ng nasa 49 pesos hanggang 50 pesos. Ayon din kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, madadagdagan pa raw ang supply ng bigas dahil magsisimula na ang anihan. Bukod pa rito, nagsisimula na rin umano, ani Balisacan, ang pagbaba ng presyo ng bigas sa world market. Nakita namin yung trend, bumaba na siya by 2 to 3 pesos. 52 yung prevailing, 53 ngayon 50 pesos. Doon sa monitoring natin, at least dito sa NCR, doon sa 13 major markets natin na minomonitor ng AMAS. And then March, April, ito na yung kasagsagan ng harvest ng dry season. Mas maraming inaasahan natin na bigas o palay na ma-harvest natin. Samantala, inaasahan naman na magiging available na dito sa Pilipinas ang gamot kontra African Swine Fever sa katapusan niya ng taong 2024. Ayon kay Dimesa, mayroon ng 2 manufacturers ng ASF vaccine mula Estados Unidos at Vietnam ang nakatakdang magsumite ng aplikasyon sa Food and Drug Administration. Patuloy pa rin kasing naapektuhan ng ASF ang swine industry ng Pilipinas. Kung matatandaan, kabilang din ang presyo ng karning baboy at baka sa nag-ambag sa pagbilis ng inflation. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pa nating mga balita, dadako tayo sa mga report ng ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines hindi raw titigil dun sa kanilang mga hakbang dyan sa pagprotekta ng ating teritoryo. At may nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Lawag. Hindi maaaring tumigil ang Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines sa pagprotekta sa mga karapatan at teritoryo ng Pilipinas. Ito ang naging pahayag ni Commodore J. Tristan Tariela, ang tagapagsalita ng West Philippine Sea sa Philippine Coast Guard sa patuloy na aktibidad ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Anya, sa dagat ay hindi tulad ng kalsada na agad na maipepreno ng barko kung may mangyayaring hindi maganda. Pero pwede kang makaiwas
Ngunit ang ginawa ng China ay hindi nila ito iniwasan bagkus sinadya pa nila na banggain ang barko ng Philippine Coast Guard. Ito ay kasunod ng muling banggaan sa pagitan ng mga barko ng China Coast Guard at Philippine Coast Guard. Dahil dito, nag-deploy ang Philippine Coast Guard ng mga pinakamahusay na Coast Guard sailors upang maunawaan ang tungkol sa maritime geography sa West Philippine Sea. Sa kasalukuyan, mayroong 3 Coast Guard vessels na nakatalaga, ang BRP Sandangan, BRP Cabra at BRP Teresa Magbanwa, kung saan ito ay tinuturing na isa sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard. Sa usapin ng mga tauhan, ang bansa ay may 9 na okupado ng maritime features sa West Philippine Sea. Samantalang 3 dito ang walang presensya ng Philippine Coast Guard, ang Kota, Ayungin at Rizal. Habang ang 6 ay inokupahan ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Tariela, hindi niya masasabi kung sapat na ang bilang ng mga tauhan na nakadeploy para masabing ligtas sila sa anumang panganib. Inamin niya na kahit mahirap para sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines na magsagawa ng resupply mission, hindi sila titigil dahil umaasa sa kanila ang mga mangingisdang Pilipino. Iginiit ni Tariela na hindi kailanman lumabag sa international law ang kanilang ginagawa kung saan sinusunod nila ang mga alintuntunin ng United Nations Convention of the Law of the Sea. Anya, walang ginagawang masama ang Philippine Coast Guard, ibig sabihin, maaaring hindi maintindihan ng China Coast Guard ang international law. Sa kabila ng aktibidad ng Chinese Coast Guard, iginiit niya na mananatili lamang ang presensya ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. We are not provoking anybody. We are not violating the international law. It's the Chinese government who is doing that. They are aggressive, they are provocative, they are unlawful, they are bully. Tayo, with a water cannon, hindi nga kami nag-water cannon eh. Minimal military grade laser, binabangga-bangga. Tayo pa ba talaga ma-misinterpret dito? Again, let us stop that mindset. No? Ang laban natin sa West Philippine Sea, kung iisipin natin ngayon na magkakagera na, kaya we are going to choose to be silent about it. Parang sinabi na natin na isuko na rin natin ang kinabukasan ng mga kabataang Pilipino. Kung hindi nyo makita ang relevance ng ginagawa natin sa panahon nyo, dahil sasabihin yung ordinaryong Juan de la Cruz lang kayo, isipin nyo na lang kung paano maapektuhan ang kinabukasan ng mga Pilipino, which is the next generation of our time. Samantala, sinabi ni Tariela na hindi sila titigil sa pakikipaglaban para sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea dahil ang kanilang ginagawa ay para sa kinabukasan ng masusunod na henerasyon. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Luwag para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ram Nikimuyug para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo. Nagbabagang mga bato at puno bumagsak sa gitna yan ng kalsada sa May Bontoc Mountain Province. Ang kalsada pansamantala munang isinara. Kaugnay yan may kabuuan pang pag-uulat ang Bombo Radyo Kawayan. Pansamantalang isinara ang Bontoc Baguio Road sa bahagi ng Barangay Alab proper Bontoc Mountain Province matapos na magbagsakan ng mga nagbabagang bato at kahoy sa gitna ng kalsada. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Senior Fire Officer 1 Clifford Chinalpan, Acting Municipal Chief Operation and Deputy Municipal Fire Marshal ng Bontoc Fire Station, na pag-alaman na pasado alas 4 kaninang umaga ng kanilang isara ang kalsada matapos umabot sa dalisdis ng bundok ang sunog. Anya nasunog ang ilang mga puno sa itas na bahagi ng nasabing kalsada dahilan kaya't bumagsak ang mga ito na naging dahilan naman ng pagkaantala ng trapiko. Ayon sa opisyal, may nasaktan umanong isang residente dahil sa pangyayari matapos siyang mabagsakan ng bato, ngunit sa ngayon ay inaalam pa kung nasaan dahil sa hindi siya naabutan sa lugar nang dumating ang mga rescuer. Alas 8:50 naman kanina umaga na muling buksan ang kalsada matapos na ideklarang fire out ang sunog. Ayon sa pagsisiyasat ng pulisya nitong Lunes pa, nagsimula ang sunog at umabot na sa mahigit 4 na hektarya ng damuhan at taniman ang napinsala. Wala namang napinsala mga bahay sa sunog dahil sa gumawa na sila ng mga fire line bago pa maabot ng apoy ang mga bahay. Hindi pa naman malinaw sa ngayon kung anong posibleng dahilan ng sunog at kung magkano na ang pinsalang naidulot nito. Dahil po sa kadahilanan po na itong mga
sa bundok po is dried na po lahat yung mga grass or yung mga twigs, and then it will cause forest fire. Mabilis po yung pagkalat ng apoy dyan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Ferrer na nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yung Task Force El Nino bumuo naman ng Comprehensive Integrated Action Plan upang matiyak ang sapat na supply ng tubig sa ating bansa. May impormasyong nakalap ang Bombo Radio Iloilo. Bumuo ang Task Force El Nino ng Comprehensive Integrated Action Plan upang matiyak na sapat ang supply ng tubig sa bansa. Ito ay sa gitna ng epekto ng matinding El Nino phenomenon na nararanasan ng Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Raul Fernandez, Regional Director ng Office of the Civil Defense Region 6, sinabi nito na layunin ng nasabing action plan na tiyakin na hindi lang tubig, kundi maging ang food security, power supply at maging ang kalusugan ng bawat mamamayan. Ayon kay Fernandez, patuloy ang pagsisikap ng gobyerno na matugunan ang kinakaharap na El Nino. Makakatanggap rin anya ng cash assistance mula sa pamahalaan ang mga apektado ng tagtuyot. Napag-alaman anya na ang strong and mature El Nino na nararanasan ngayon sa bansa ay inaasahan na tatagal hanggang sa buwan ng Mayo. Katatapos lang po namin ng meeting po ng Task Force El Nino. Nagkaroon po tayo ng plano po, hindi tawag namin comprehensive integrated na action plans. Pinagsama-sama po namin mga plano namin para po masiguro na meron po tayong sapat na supply ng tubig. Si Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang grupo naman ng magsasaka ipinanukalang i-evaluate ang Rice Tariffication Law at pag-aralan ang mandato ng National Food Authority. Kaugnayan, alamin pa natin ang kabuang detalye mula sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi. Nilinaw ng grupo ng magsasaka ang naging issue sa pagbebenta ng National Food Authority ng buffer stock ng bigas. Ayon kay Federation of Free Farmers National Manager Raul Montemayor sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na simula noong maipasa ang Rice Tariffication Law noong 2019 ay nalimitahan ang functions ng ahensya sa pag-manage ng reserba ng bigas at hindi na ito maaaring magbenta sa mga palengke at retailers. Nakasado mano sa batas na kung masisira na ang buffer stock ay maaari itong maibenta, subalit ang naging problema lamang ay ang hindi pagdaan sa tamang bidding. Hindi rin na niya maaaring ibenta ang naturang bigas sa mga kadiwa markets, lalo pa kung malapit na itong masira dahil siguradong aangal ang publikong makakabili nito. Anya, patapos na ang unang 6 na taon ng Rice Tariffication Law kaya dapat na sumailalim na sa pag-evaluate at pagbuo ng amendments sa naturang batas upang mapag-aralan muli ang mandato ng National Food Authority. Ikinababahala kasi ni Montemayor na magkaroon ng krisis sa panahon ng kalamidad, lalo pat wala na sa poder ng ahensya ang pag-aangkat ng bigas. Tapos pinagbawal pa nilang NFA na umangkat. So ang resulta niyan, walang buffer stock ang NFA. Paano ngayon kung magkaroon ng krisis o kalamidad, El Nino o bagyo, wala ang buffer stock ang NFA. Hindi na naman nila yan naisip dun sa batas. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wandas na nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ang Philippine Bowling Association ay aminadong mas aktibo sa mga tournament ngayon para sa taong kasalukuyan at gumaganda raw yung epekto ng mas dumaraming bilang ng mga manlalaro. Alamin natin ang update na kalapyan ng Star FM Bacolod. Aminado ang Philippine Bowling Federation na mas active ngayon ang mga bowlers sa pagsali sa iba't ibang events kung saan nakakapag-uwi ang mga ito ng mga medalya o nakakapag-podium finish. Nakaraan lang ay nakapag-uwi si Zach Sales Ramin, ang pinakaunang Pilipino at pinakabatang bowler na nanalo sa Singapore Open, kasabay nina Mark Dylan Custodio at Stephen Luke Diwa na nag-uwi ng gold at Rachel Leon na nakagsikwat naman ng bronze sa World Bowling Championship 2021 sa Dubai. Sa panayam ng Star from Bacolod kay Pinoy bowler at champion Mark Dylan Custodio, sinabi niya na mas
mahirap ang kanilang kakaharapin pa ng mga tournament, ngunit gumagaan ang kanilang mga laban lalo na at mas tumataas ang bilang ng kanilang mga players. Mas intense po yung competition. Kasama rin po yung mga taga-US, yung ibang mga European countries. Hindi lang po yung Southeast Asia. Ngayon po, may 8 members pa kami sa national team. Hindi ko malala. Pero 8 po sa national team, tapos 4 po sa youth para sa boys. Tapos ganoon rin po sa girls. So 12-12 po siya. Maliban dito ay nagpapakitang gilas din sa mga events ang mga Dubai-based Filipino bowlers na sina Mario Rivera, Yuela Marcial, Hashim Guinomla at Kenzie Rivera. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Lubos na ikinalungkot ng komedyanteng si Vice Ganda ang biglaang pagpanaw ng multi-awarded actress na si Jacqueline Jose dahil nag-pitch na umano sa kanya sa Dream Project kasama ito. Matatandaan na huling nakatrabaho ni Vice Ganda si Jose sa Metro Manila Film Festival entry na Fantastica noong 2018. Ibinunyag din ni Vice Ganda na gusto niyang makatrabaho ang actress sa isang indie-type movie pero comedy. Ayon kay Vice, iba ang lungkot na naramdaman niya dahil sa pagkawala ng aktres. Anya nakakalungkot na hindi na matutuloy ang gusto niyang pelikula na gagampanan sana nila bilang magnanay. Nagbahagi rin ang komedyante ng ilang off-cam moments nila kasama niya si Jacqueline Jose. Paglalarawan niya, mabait, mahusay, makisama, hindi natatakot at mapagbigay ang multi-awarded actress. Si Mary Jane Gak naman o mas kilala bilang Jacqueline Jose ay iniulat na pumanaw sa edad na sa 60 anyos noong Marso 2, Sabado po yan dahil sa heart attack. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagtutok sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. At dako man kayo ng ating bansa o kahit nasa labas pa ng Pilipinas, matutunghayan sa pamamagitan ng ating mga Facebook Live sa mga paborito ninyo na mga dialekto na ibig ninyong mapakinggan at mapanood. Diyan sa Hilagang Luzon, mapapakinggan ang ating mga programa at mapapanood sa Facebook Live diyan sa Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Baguio, habang diyan sa may bahagi ng Southern Luzon, ang Bombo Radio Legazpi. Diyan din po sa may Cagayan Valley, maaari niyo pong tutukan ang amin pong istasyon sa Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region naman, nariyan ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. At sa mga Bicolano, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo, sa oras pong ito, samahan niyo kami sa isang panalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ang panawagan ng Bombo Radio Philippines. At Bombo Everly, yung mga kababayan natin, pagka ganitong panahon, umiinit na yung panahon ngayon, pero hindi pa nagdideklara ang Department of Science and Technology ng formal na pagpasok ng tag-init talaga. Pero payo natin magtipid talaga sa tubig dahil may mga anunsyo na ng water service interruption. Yan ang ating pag-ingatan ngayong mga panahon na ito. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon inimulagan nimo ang porman Bombo Chama Blanco Hover standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Sang nakaligad sining semana ginbuyagyag diri ni Iloilo City Councilor Romel Duron ang chairman sang Committee on Games and Amusement nga ila sining natukiban nga nagpadayon sa pag-operate ang Mandurriao Cockpit Arena apisar wala inisang resolution of no objection. At the same time, wa isang may mga nagakaigo sining permit. Suno sa konsyal, iya sining ipatawag ang management kag ang tag-iya o ang operator mismo sa Mandurriao Cockpit Arena. In fairness sa management kag sa tag-iya ginpadulungan sa Bombo News team ang nasambit sining Cockpit Arena agud nga mahibaluan kung ano ang sistema ng plastada kay ginapahayag diri iya sang committee on committee chairman on games and amusement nga wala sila nagsunod sa mga nagakigo sining regulasyon kag ordinansa. I-check na ba lang follow-up report kaupo naman sa kay Bombo Gladwin Gustilo. Glad sa report, please come in. Diri ang tagiya sa Mandurriao Cockpit Arena matapos igapatawag ini asang Iloilo City Council ti ginapahayag nga nagpatigayon sang bulang apisar at wala sang permit nga halin sa city government. Suno diri kay Mr. Felix Hagulino ti ang owner diri sa Mandurriao Cockpit Arena, iya diri ginapahayag ti aminado man nga wala ini kakuha sang resolution of no objection o konrono diri ti buwas nga adlaw natalana nga magatubangay sila kag magtambong man di sa hearing nga paunahan man ni Councilor Romel Duron ti ang chairman sang Committee on Games, Amusement and Professional Sports para sabton diri Bombo Champ ang alegasyon dugang pa ni Hagulino ti nakaschedule na ang bulang sadtong Pebrero 12 kag Pebrero 16 tungod ara na kagahubol na para sa iyaman nahuya siya bala Bombo Champ sa mga bisita sini halin mismo sa Rojas Antique kag pila pa diri ka mga VIP nga mga bisita ti amuni gindayon niya ang bulang wala siya kakuha wala man siya kakuha sa rono ti saya diri nga paghangup man ti ginasiling na ti ang resolution of no objection ti sa pagkuha lang sang franchise langgid ang pagkuha sini Bombo Champ ti diri niya lang nabalaan ti special permit ang special permit kag ang rono diri gali per event gali ini nga ginapangayo kag ti diri ginakuha man sa city government ti angot diri nagapangayo man siya sang pasensya sa may city government dati magakuha na siya sang permit man kung may ara man siya patigayunon nga ti fight diri sa iya man nga talatapan ti kung i-cancel niya bala Bombo Champ ti sadtong Pebrero 12 kag February 16 siya kuno ang mahuyan sa mga bisita niya kag dako ang ti madula sa iya nga income man ti buwas ti mi ara naman siya application for the whole month sa bulan sang Marso kag Abril piti agot ti i-process ini ang rono niya bala Bombo Champ ang resolution of the objection ti agot ti wala na sang problema pa ang iyaman nga business ti buwas pa diri ang hearing ti agin sukot man siya sang 10% gross income kag diri ti 100 pesos per fight man
ang sukod sa iya ti diri man nagpadulong ti check man nato ng area nagapadayon si gapon ang iyaman nga operation ti apisar ti miara man siya ti ginpatawag siya ti isang city government angot diri sa mga wala ya bala na hikutar nga mga permit sa iyaman nga fight business diri tinaybaluan bala nga ti ipagatawag ini isang city government man ti taga dumalahan man kaga operator siya kaga nagaako man siya bomochamp ti sabtonyo man ang tanan nga ti anuman dira ang mga violation nga iyaman nga na tungod man sa siningaw wala pagkuha sang rono kaga special permit diri no na sa diri sa ordinansa tuhoy no sa pagpatigayon man nga sang aktibidad ti amoni ang pagsecure sang resolution of no objection kag dapat ini tumanon ti ang tukiban diri ti sadtong Pebrero 12 kaga 16 diri ti amuna ang adlaw kung sa diin ti nagpatigayon sa sang bulang apisar wala sang special permit kag grono nga nakuha sa city government diri napatag man diri ang natungdan nga kompleto man ang iya mga papeles ti nagakuha man siya sang business permit nga ti maga-expire man ni sa tuig no 2025 kag handa man siya maga-atubang kag diri ang penalidad nga ti pagkatapos ang hearing kag man diri ang mangin desisyon sang City Council na tukoy sa sini nga iyaman na nabayular. Yari bala pamatian naton diri ang pagpatag ni Mr. Felix Hagulino ang tagiya diri no sang Mandurriao Cockpit Arena sa aton interview. Nag-meet kami ni Attorney Duro si Buyet. Okay. Si Sir Buyet lang. Nag-istorya na kami partition kahit bala mo ubol naman at least under process na subong kay ma-meet kami buwas alas 10 aga sa City Hall sa mga about ng mga aligasyon di karon ti simple na ngayon siya pabor kay Attorney Duron kay Sir Buyet nga kay ti simple ubol na subong na about sa Runo kay yatag nila sa Runo by buwas na sa Thursday within the month of March and April. Kaya subong kayo na ubol na ako ng schedule, tinuya ko sir. I just because nga ang mga bisita ko from Ruas City, from Antique, from Estancia, all over Panay area. Pinaka-schedule ako sir sang event nga muli karon. Balik February 16. October 16. Kaya mo to yati siyempre kami kay ngagaw karon kay tungod nagbag-on sistema sir. Wala mo last time niya ang sa ako nga pagangop ang inasiling nga runo yan sa franchise lang gid. Pina-apply ko mag-renew ko sa franchise, amo na napag-apply mo sa runo. Sang last time naman kasi, ko ano naman special permit per event. Kaya subong gali may runo na. Kaya mo to nga simple tinayo mo ko pasensya siya nga muna nga way ko banlo gali nga required na ang runo kada event. So amo to nga sila niya sige okay ma-set ka schedule. Sila niya patuloy mo na yung event mo subong kayo tisipin mga bisita ka di ka na huwag na cancer mo sir tisipin mag-iang gusto mga bisita ko pero nagpapadala siya disang from city office 2 katao gali kay aga ko nag-umpisa kay pwede ka mo konsultada siguro mga dugay mga last time araw naman ang 2 katao na ma-duty para ma-claim sang taxes. So balik sir up to 16 wala ko special permit. Ay ito sa special permit kay just because sa muna gani nga kapangayo mo ko sang time nga nagtubangay kami nga ngayon magkusisa siya kay higit ko naglaom ngali nga and every event subong ko ano sang runo. So sa buwas may ato na ko nga application nag-submit ko sa may City Hall for the whole month March and April. So ang ginatag sa akin nga runo every 2 months na starting buwas na kay dito gina-submit ko mo kalite kay buwas pa ang among nga hearing about sa complaint about sa aligasyon nga mo nimo. Wala pa man sanction si sanction why pa man wala pa why pa man kaya mo na ang niya ginpangayo ko siya tisiling ko mangayo lang ko sang inyo nga taho from city office nga 2 ka taho nga mabantay to claim the taxes na makapo sa aton na City Hall. Bali sa Subo, sir, special na special ni nga bulang sa special ni Subo. Amo na nga amo to nga ngayo siya sang paintulot sir as long nga gina-process ng atong papers para sa runo. Pinangayo ko siya kay tingin ko sir attorney
for the sake lang sa mga bisita ko, timuya kung hindi sila madayon. Ay imagine for mga pamruwas, para mantiking nga makatudi, kining ko, subong lang ang pabor. Kay boss siya total anti-processing na naman ang atong mga requirements. 100 per fight. Galing ng Volta 68, wala kayo kabalo. Hindi. Why ko kakabalo, pero may ginpadala sila di nga tao from Treasurer's Office nga naka-uniforme pa. Nagato sila di. Di karoon gisukot nila ko 10% and the gross income sa gate and then 100 piso per fight. Di okay willing ko magbayad. Kaya siya why ko kabalo pasensya agad. Ay need na galing subo. Unless before ya, why pa-share mo. Only ma-process ka lang isang special permit. Why ka na isang ang bayaran mo yung special permit. Pero about sa taxes, why ko idea. Amo na nga siyempre pagkatubahay na mo na Buitrico, dahil ito rin doon, amo na siyempre nga yung ito siya pasensya, kaya hindi mo kaya siling nga hindi ko willing, kaya ito siyempre natural, tao man ang tabo, kasayot man pero ako willing kuya magbayad sa aton taxis. So, ang aton application for the month of March nga event, nga special event, and April, tingog na. Nabatian naton diri Bomochamp ang pahayag ni Mr. Felix Hagulino ang tagiyano sang Mandurriao Cockpit Arena. Diri ti aton man nalabot diri si Councilor Romel Duron ti ang chairman man. Pero pagkanto mo to Bomboglad may bulang? Yes, Bomochamp nagapadayon ang bulang. Ti special man ina nga bulang kuno at may mga officials man ang mga personnel no halin mismo sa city government ti alin na sa opisina sang Treasurer's Office nga ara man naka-standby bala Bomochamp ti sa pagpanukot sa sining tax kag ti buwas pa ang iyaman nga application sa sining Orono ti agin allow lang anay ti may mga bisita subong ti naglisensya man siya kay Attorney Duron nga kung pwede i-allow lang anay kay may mga dalagko nga mga bisita nga dira ti nagpatigayon man sang bulang sa sining nga mga tinion tigin pasugtan man siya Bomochampa ni Attorney Duron ti as long as mabaydan niya ang ining ati ang gross income kag ang tax bala Bomochamp sa sining ginpatigayon nga bulang sa sining nga mga tinion ti nalabot man naton diri. Pero antes there was a time nga Candelaria ganito nga ginpahold man sang City Council ang pagpatigayon sa bulang sa Iloilo Coliseum kay wala sang resolution of no objection kag kung maghambal ka nga Candelaria why lamang ina nagalimit sa Rojas, Estancia, Calibo butsilingon iya international may mga bisita pa gani from United States of America may bisita pa from Mexico nga nagpakigbahin sa prestiyoso siniyang sport sa game foul industry. Big deal man to gani kag big nagtugag ito gani isang dako man sini nga issue sa bahin sa syudad sang Iloilo ti sa Mandurriao ya gipasugtan lang ni Councilor Doron as easy as that? Amo lang na? Amo gani Bomochamp tigin check nato ng area ti nagapadayon bala ang operation sang bulang dira sa area ti suro man sa iya kay Mr. Felix ti gipasugtan man siya ni Attorney Doron kag sang city government nga padayuno lang anay ang operation niya ti pisar nga pending pa blang application niya sang Rono ti buwas nga adlaw man Bomochamp ti ma-approve na kuno ang Rono amo ni ang resolution of no objection sang city government man ti bilog na nga bulan sang Marso kag Abril ti bali tingob na ina nga pagkuha man sa sini nga special permit kag Rono dira sa city government ti diri nalabot man naton diri si Councilor Romel Duron ti amo man ni ang chairman no sang Committee on Games, Amusement and Professional Sports diri ti ginpayag nga bala Bomochamp ti apisal sa mga ebidensya man ti sila nga natipon kag natigayon gid man ti nagpatigayon sa bulang sa munang area ti luyag man sang opisyal Bomochamp nga hatagan anay sang chance bala kag makasabat man ang management o kon operator sini ti dugang padiri ni Duron ti ang pagiwat sang bulang nga wala sang permit kag naga-deprive man sang syudad ti sang amusement tax kag dapat makadto sa kaban man sa gobyerno. Tirino pinaagi man sa pasan nga solusyon ti amo ni buwas imbitaron no sang Iloilo City Council ang management ti amo ni ang tagiyano sang Mandurriao Cockpit Arena ti iniman mi kang tanan no sa pagkabig ti pagkuha nila sang reliable reports
nga ginaaligar ti nagpatigayon sang bulang at ti dira sa nasambit nga area ti sadtong Pebrero 12 kag Pebrero 16 kung sa diin ti wala diri nagsecure no sang resolution of no objection o konrono diri kag special permit man ti nakasaad dinhi man sa regulation ordinance number 23-050 ti diri dapat nakaibalugid ang City Treasurer's Office agud makapanukod sang 100 pesos kada sultada ti subong man sang amusement tax base diri no sa nakasaad nga ordinance. Suno pa sa diri sa konsehal man ti apisar nga may pila ka mga ebidensya ti isang promotion pamatian anay diri sang sanggunian panglungsod ang bahin man sang management ti makapatagan ay antis makadesisyon kung ano ni ang mangin kahimtangan sa sininga nasambit nga cockpit arena diri at buwas ti amo ni magapatigayon sa investigation and aid of legislation diri at ara man ti magatambong man diri ti nagpayag man diri si Mr. Felix nga siya magakadto mismo sa area ti agon magpatag man ti diri damo man sa mga ebidensya diri nga nakuha man si Councilor Romel Duron ti nagapabulang diri ang Mandurriao Cockpit Arena nga wala sang special permit kag rono diri ti sa subong ti nagpatag diri si Councilor Duron ti santo man sa fighting law ti ang adlaw sang Domingo fiesta kag holiday ti pwede ini bomochamp kag mga inadlaw man o weekdays diri basta miara sang rono apang hindi dapat maglapaw sa 3 ka adlaw ti ang natabo didto ti February 12 February 16 ti Monday ina ang February 12 February 16 is Biyernes ti amo na ang ginpatigayon ti wala sila sa kakuha man sang rono kag special permit natuhoy sini nga ginpatigayon man nga bulang dira sa area ti diri nagpayag si Councilor Duron ti sa buwas ti depende ina sa mangin decision man sang City Council kag ano bala diri ang mga violation ang pwede diri mangin ma-stop bala ang operation asang nasambit nga cockpit arena diri pagkatapos sa sining paghiwaton nga hearing buwas nga adlaw. Yari bala pamatian naton diri ang pahayag ni Councilor Romel Duron ang chairman sang Committee on Games, Amusement and Professional Sports sa aton interview. Ang justification malanda let's say kung Sunday, that's provided already by law nga hindi na sila kailangan magkuha permit. Provided Sunday lang na kag holidays, no? Not all holidays ganing allowed sila. There are exceptions, mga Semana Santa, Holy Week, hindi sila pwede. Rizal Day, I think hindi man pwede. Election, hindi man pwede. So, i-qualify mo ang holidays. May holidays, legal holidays, kaya hindi sila pwede. Kaya may ara man nga pwede sila. Pero in normal days, ang justification lang, fiesta, whether it be district or barangay, allowed na sila. Kaya mo na ang nabutang sa ordinansa, provided hindi magsubra sa 3 ka adlaw ang pangayo nila, no? Sang promoter, Kaya at the same time, makabulig man na sa mga barangay mo. Sa barangay fiesta kung siya request nila, parts ang ilakita kagto sa barangay. So, ang bulang nila, saan na-approve na doon outside sa sinigang mga schedules? Based sa monitoring? Based sa monitoring, may ara nga maski hindi Sunday, maski hindi legal holiday, kapag bulang sila, wala sila kakuha permit. So, isa ina ang nabobserbahan natin kag may report na ang Mandurriao wala nagakuha. Kaya wala sa record naman, wala sila nagakuha. In compliance sa aton ordinance 2023-50, they are required to secure permit. Kay para mabalance ang city treasurer or sa city government na kung may bulang, makapadala sila tao nila. Kay for every fight or sultada, nagasukot kita pursuant sa ordinance ang 100 pesos. Kag may amusement tax Di kung nagasukot sila sa amusement tax, naturally, kung deprive ang city government sa amusement tax, kada sulod mo na vlog, gasukot sila 500, 600, I think do 15% sila iyas ang city government, do 15 or 20%. So kanugon, sayang I observe isang bulang lang rin sa araw, do 4 days lang to, we earned more than 2 million. So, kanugon bala, sila wala sila comply. So,
gin-invite naton ang owner, operator sang Mandurriao Cockpit Arena to explain in compliance with the ordinance. To observe also, we observe due process nga before i-penalize naton sila, pamatian tanay kung bala matuod ang report, although we have evidence nga may promotion sila, kay gina-plus man nila sa Facebook, makita mo, no? Kag may mga kilala ko nga ibang nga kapitan na nagabulang, no? Na nagakadto. So that's why I know sang schedule nila. I think subong may ara gani guro. Nabatian naton diri si Councilor Romel Doron, ang chairman sa Committee on Games, Amusement and Professional Sport. Ti amo na bumutsamp after no sa mapamatian ang bahin man sa Mandurriao Cockpit Arena diri, ti amo na maka-decide sila kung ano nga penalidad ang pwedeng pag-atubangon sa sining tagiyaman kagang management man sa sining nasambit nga Cockpit Arena Bomochamp. Ti amon to kay na nakita naton ti nagapadayon bala Bomochamp ang ila operation ti apisar ti wala sila nag-secure sang permit, ti buwas pa bala approve man ang rono nila, ti nakita naton to madamo ang nagatambong kag ti padayon man ang ilang operation. Ti amo na kuntani bala Bomochamp may ara na kuntani sila sang violation man, ti tani anay ginhold ang anay ang ilaman nga operation dira, ti agud ti mangin okay man bala ang ilang operasyon sa sining Cockpit Arena dira sa mi distrito sa Mandurriao, Bomochamp. Amo na gani nga do karadlawan ang guaya sini karon Bumbong Ladwin, no? But luyag ko lang i-point out ang statement, diri ko mauna sa statement ni Councilor Doron, kaya balya ang pagpabulang nga wala sang permit naga-deprive sa syudad sa pagsukot sang buwis. Well, kung wala sang permit, wala sang rono, wala sang special permit, no? Butsilingon, illegal. So, ano man? Amo gani? Naglibog ulo ko. Di ba abogado ni si Councilor Doron? Amo gani? Do ginapalapaw yung pumuluyo sa eksakto sinikag sa tadlong nga istoryahaw. Anyway, ginapresyar naton ang pag-ako yan ni Mr. Felix sa ano nga last name? Hagulino Jr. Ang may na-miss out sila or i-clarify ta pag ining process bala. Kay last time previously kuno wala man sang Rono. Rono nga ginakinahanglan. Bumbong Ladwin. Sumong iya kuno may ara na sang Rono. Rono stands for Resolution of No Objection. But as per information nga nakalabot man diri sa aton, daw nakapasa naman inisla tanan sang mga documents to sa city government. Rason nga ti amo na may mga tao na to subong from the city treasurer's office nga present sa nasambit sining pabulang Bumbong Ladwin, no? Pero ti isa pa gid kaluyag ko i-point out sa mga statements sang duwa naton ka mga na-interview sa kay Sir Hagulino, guro ti nahuya na siya kuno nga i-cancel niya kay ang bisita niya halin pa sa iban sining lugar, Estancia, Rojas. Ako may ideya ako sa parte sa sining bulang, mag-intra ka sa bulang, 21 days preparation, di ko magpreparar ka sa manok, gastuhan mo ina. So kung hindi madayon ang bulang, definitely maruya agid man, mahuyan ikaw. Sa aton sini nga mga kabombo. But sa madumduman ko, though last year pa maniging call attention sa management ng MCA nga may mga lacking sila nga documents. No? So ang pabulang agin pangayuan sa pasensya ni Mr. Agulino was February 12 and 16. Yes, subong lang gid ya. Last year pa ni gina call ang attention sini nila sa aton sining mga kabombo. Paano ina nga kung wala to kung wala sang mga may nagkadto abe nga taga City Hall kag kuha sang atensyon nila nga ti why kamo sang runo, why kamo sang special permit nga may nagpabulang kamo. Kag ati ginistorya ko no ni Mr. Hagulino si Sir Boyet. Sir Boyet ang namin ni Sir Felix Hagulino man. Amo gani Bomochamp. Kag si Attorney Doron.
Ti amo to ginpasugtan lang kuno anay nga magpadayon ti magamo sina daw makambal kita nga why na sila yung nagasunod karon sa aton sini nga mga pagsulundan sa mga guidelines nga naka-stipulate Bomboglad kagatido abot mag-amo sining sitwasyon karon mangin premise na ini sa iban man nga negosyante hindi lamang sa nagakandak sa amo sining nga nature sa pagpabulang kundi for example bala sa boarding house ti pinangsira gani pilato 40 gani itong ginpasarado nga boarding house kay waay naka-renew sa ila sining nga lisensya now karon ya amo lang sini kadali okay na dayon ti unfair man sa mga nagaprocess sang resolution of no objection katulad sa Iloilo Coliseum. Katulad sa Rockwell Cockpit Arena nga tagsa ka magpabulang naga-secure sa resolution of no objection, naga-comply sa special permit, naga-comply sa guidelines in general sa pagkakandak sang pabulang. Amo na nga gawangal man tong iban Bombog Ladwin. Ti galing guro, ang sala lang sang taga Iloilo City Coliseum or Iloilo or Haro Coliseum kag sang Rockwell Cockpit Arena, ang ila lang sini nga sala kay why sila nakigistorya kay kagawa doron kag kay Sir Boyet. Amo gani mo ba siya? Amo lang ang kulang nila. Amo gani abo ba champ do naglibog yang ulo ko ti amo ni gani natukiba na gani nga daga illegal gali nga nagapabulang bala ang Mandurriao Cockpit Arena ti kita naton nagapadayon sige po ang operation. Kumbaga do hapaw ini ti naga indicate lang ini nga hapaw man ang implementation sang sining mga ordinance diri sa city government bala mo champ kung tanawon mo gani ang iban gani wala nakakuha sang Rono sini gina-hold anay o ginastop anay ang operation apang inis sa may ang sitwasyon sa Mandurriao Cockpit Arena ginpadayon si gihapon abo champ ti amo na yan do naglibog yang ulo ko sa siniti amo na basi kulang na sa istorya ka Mr. Boyet kagay attorney Doron abo champ ti amo na yung mga amo na yung mga liabi diri sa syudad sa Iloilo nga in fairness sa Mandurriao Cockpit Arena nakasubmit na sila kuno sang mga requirements kag ma-comply na nila mga kakulangan sini nila no pero technically as of now why sila sang runo why man sila sa special permit kay buwas pa ihatag yes hindi bala bubuglad kat hagto mo buwas pa ihatag bali po champ ti amo na buwas pa ya nga kumaga ang effectivity sang ilang runo ti bulan lang sang Marso kag abri ti ang violation nila po champ February 12 ka 16 mom ti amo na ang kumbaga ya bobo champ ti kung wala pa diri na tukiban ti wala pa yan nagpasa diri or naga-process si Mr. Felix no sang iyaman nga application sa sining nga pagkuha sang special permit kag Rono man diri sa city government ti was ti aton man hibaloon diri ti ano man ang mangin desisyon sang city council ti diri ang mga penalidad nga paghatag no sa sining nga Mandurriao Cockpit Arena natuhoy sa may kang tanan man sa wala pagkuha sang Rono kag special permit diri Bomochang. All right. Ini si Bombo Glading Gustilo para sa number 1, the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo. Sa aton siniyang nga mga kabombo, hilabi na sa mga negosyante or businessmen and women diri sa syudad sang Iloilo. Kung ang inyo siniiya nga greatest concern is mahuyan kamo sa inyo sini nga mga bisita, make sure nga kompleto kag wala sang sawid kung ano man nga mga aktibidades ang inyo sini nga hikuton or pagpabulang for that matter kay ang concern sa karon binulangay. Suliton ko, nakasubmit na sila kag nakakomply na sila kuno ang Mandurriao Cockpit Arena sang mga nagakaigo nga dokumento. But, istoryahan pa ini no? Sa aton sini nga mga kabombo by tomorrow.
No? By tomorrow. So, nung tabo sumong kay may bula, may Merkulisan da sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ti magapadayon ng balang may kasubong sini. Suno sa kay Mr. Agulino, sinya ti wala siya kabalo nga nagbag-o na kunong proseso nga kinahanglan mo gali iya nga magkuha anay sang runo or resolution of no objection sa tagsa nimo ka pabulang. So muni balang hambal sa aton sini nga laying ignorancia iuris non excusat or ignorance of the law excuses no one. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Pero nag-comply na sila kay gintawag ng ilang atensyon sandig man sa pagpangusisa sang komitiba ni Councilor Duron. No? Sa aton sini nga matag palamati. Amo man gani ito nga naglibog ang ulo ko kay sa statement ni Councilor Duron, silingya, ang pagpabulang wala sang permit naga-deprive sa city government sa pagsukot sang buwis. So, buwis lang gali ang ginatutukan sang city government or sang aton sini nga mga opisyales sang syudad. How about sa anggulo nga kay wala runo, kay wala sang special permit, technically, illegal ang pabulang. Kung tani na balaan ini ni Kagawad Romel Duron, kay abogado ini siya. Pero sige lang, gipasugtan kay nangayo man sang pasensya si Mr. Hagulino sa kay Councilor Duron, kag sa kay Sir Boyet. Sino ni nga Boyet man? Gusto ko ni makilala si Sir Boyet. Sa aton sini nga matag palamati. May mga kapitan man kuno nga nagbululang. Kaligway man niya sang amot may layi nga ginadumilian ang mga kapitan magbulang. Anyway, sa aton sini mga kabombo, dumduman ninyo sang ginbaisan ang grant sang resolution of no objection sa pabulang sang Candelaria last 2023. No? Ginpuisan ginto, ginhold to nga hindi anay pag-i-grant ang resolution of no objection sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. No? Kay sandig iya sa PD 449 or the Cockfighting Law of 1979, Section 5, Paragraph 4, except as provided in this decree, cockfighting shall be allowed only in licensed cockpits during Sundays, legal holidays, during local fiestas, not more than 3 days. Tino medyo nagsubra kuno 3 kadlaw ginahingyo to sang management sang Haro Coliseum that time. No? Sa aton sini mga kabombo. Ang justification naman to nga na-delay sila kuno sa pagpasa. Something like that. Sa aton sini karon mga kabombo. No? Kung lang tawon nimo sa Section 5, Paragraph 5, cockfighting for entertainment, hindi kita sa 4 po, no? Provided further that no cockfighting shall be held on December 30, Rizal Day, June 12, Philippine Independence Day, November 30, National Heroes Day, Holy Thursday, Good Friday, Election or Referendum Day, and during registration days for such election or referendum. Amo ningin point out ni former
City Councilor Plaridel Nava nga nagpamalabag sa paghatag sang runo. Dumduman nyo to? Sang 2023. Kiti, lapit na lang to eleksyon mo. No? Sa aton sining mga kauturan. Now, speaking of voter during registration days, registration days or voter registration for 2025 poll starts. Pitsa, 12. Sang bulan sang Pebrero. Magatakop sa Agosto 30, 31. Magatakop sa Agosto 31 sini nga tuig. Now, tanong mo't silingon sini sa aton sini mga kauturan, tikon sa cockfighting law, no? Sandig sa akon sini nga pag-insin, ikagbase man sa argumento santo yan ni former Councilor Plaridel Nava nga kon registration days hindi pwede makapabulang. Unless or except magluwas lang kung mayara sang lisensyado nga bulangan during Sunday or Domingo, legal holidays, during local fiesta for not more than 3 days. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Oh. Ti kay registration days, subong, makabigta nga registration days kisang February 12 nag-start ang registration sa mga butante for 2025 elections. Tibot silingon, way tani pa bulang subong kon wala man lang sang piyesta, kon hindi man lang Domingo, kag kon hindi man lang legal holidays. Sandig sa layi. Oh. Ti basi iya may lain man niya nga layi nga ginatamdan si Attorney Doron, ang aton sini nga konsyal kag committee chairman on Games and Amusement and Professional Sports. Kag basi mas grabe ang authority ni so-called Sir Boyet nga within sa ila sini nga pag-inistoryahanay, no? Technically sa aton sini mga kabombo, why isang special permit, why man sang rono, mabutangan lang sang tawo from city treasurer kag the show must go on. Insakto ina. Oh. Colonel Coronica, pwede bala ina? Oh, sa aton sini mga kabumbo. You know, amo ning ambal naton. Sa aton sini matag palamati. Iatag ko lang ihemplo ang natabo sa pulo pasensya lang sa pamilya sa mga nalisdan, but sang natabo ang sunog, duwa konti ang gimawian sang kabuhi. Gin-check, husisa kon bala nagsunod sa may mga fire safety certificate, ang permit sa boarding house is updated, kag didto ta na tukiban sa aton sini mga kabombo nga wala gali. So grabe to. Pertitong hulag sang local government unit na yun. No? 40 ka boarding house ginpansera. No? Sa aton sini mga kabombo. Tiyang hambal naton sa to, ano abi kay may napatay mo? No? Balik-balikan ko pagid ma-throwback Thursday, throwback Wednesday, pagig kita may nabungguan nga mag-asawa sa Diversion Road. Pagkatapos sina, ano ang ginhimo? Pasangkaron kuno ang traffic rules and regulations, butangan sang traffic discipline zone, butangan sang speed limit, no? Ti sa boarding house naglibot na kunong boarding house commission, nag-amo na sini ang amo sina santo, amo sini amo sa. Now, why taman na pangayo? Senaryo lang, sirkumstansya.
may matabo abi karon dira, or for example nag-ilinaway sa sulod sang bulangan, way nag-iinsindihanay, nagtiniruhay, nagbinunanay, may napatay abi. Di pagkadason sining adlaw, mahambalang niya ang mga opisyal naton, no? Mahambala bi karon si attorney, si City Councilor Romel Doron nga next time, no? Pasang karon ta na, hugton ta na, istriktuhon ta na mga pagsulundan kag ordinansa namon naton diri sa syudad sa Iloilo. Makahambal man ayhan si Sir Boyet nga oo, pabakuron ta na ni. May amo sina. Ang punto sina diri banwa sa aton sinimatag palamati. May mga ordinansa kag pagsulundan kita iya diri sa syudad sang Iloilo. Oh? O galing, sad to say, nga do kasubong iya nga mayara sang tawag siya ganito, tawag ning nalipat ako sang term eh. May favoritismo. May favoritism. Or bias ang implementasyon. No? Kay kun may kilala ikaw sa city government, sa aton sini nga mga kabumbo, pwede ka kaayo sang pabor. Pero kung wala ikaw kilala, kag law-abiding citizen ikaw, the moment nga hindi mo mahikutar ang imo siniiya nga mga kinahanglanon such as special permit, business permit, resolution of the objection, kung ano pa dang gina-require, paskilan kaya sang closure order. Or ipasuspend anay ang operations sang imo siniya establishmento until such time nga makakomply ikaw. Oh, sa aton sinimatag palamati. Oh. Ti mag-amo sina ang enforcement gali isang ordinansa ta ara iya sa kagustuhan kag sagahom ni City Councilor Romel Doron and certain Sir Boyet. Oh. My goodness. So. Pero amo na, atol man sini nga apilar sa kay Sir Felix, gati sir, dapat i-comply mo ginang mga requirements mo dira, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ako ay magkuya nagapa tago ko ginapahuluipsan lati ano man kita ang game foul enthusiast man kita, nagakadto man kita sa mga bulangan sa aton sini nga mga kabumbo, mas matawhay, mas may presence of mind ka kag ma-enjoy mo iya ang ang imo sini nga passion sa game foul industry kung ang imo sini nga ginakantuan nga mga bulangan bala ang wise hawid, but silingon bala nga naka-comply sang tanan siniya nga mga requirements dira, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, kay di man lang kay sa panahor ini mo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, sa game foul hindi man lang ya kay panahor ini para nga makakwarta ka ro magdamo kwarta mo, no? Oh, mas nagapangibabaw diya ang passion at siyempre kalabanan sa mga game foul breeders ni dungog man lang na ding ila, prestige. Oh, no more no less ang iban daya nga tawag sing gani. Nagapanahor ti ila naman na kinamatarong kay ila man na iya diretso. No, sa aton sini nga mga kabumbo, no? May nakasiplat pagid kuno gani oh. May nakasiplat pagid nga may talpak ko, no? Oh. I-review biyang mga bumukris liog ko, mga videos ta. Ararabe. Oh, may nagasiga nga computer kag may nagadaho sa kwarto. Araw na. O ti pamangkot ta paginabi kung pwede na.
Kay sa pagkabalo ko, hindi na pwede ang online betting. Oh, anyway, basi ko nalakip man na iya sa ila sining permits gagin applyan sa aton sining mga kabombo kag verbally may kasugtanan sa bahin iya ni Sir Boyet and Councilor Duron. Sobra pa sila kay Mayor nga duwa ba? na dayon ginang bulang. Dos Maria kang Josep. 44 minutos na nakaligad sa takna siningilaw na pagbalik naton banwa dugang ang mga balita kang impormasyon. Royal Palms ang city government sa diversion, mga tanom sa garden sa syudad. Nagkalamatay kay kulang tubig inog pamunyago. Kag 30 ka mga kiosco sa Dinagyang Festival nagkalapirde. Bangod sa kapabayan sa organizer. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdumon. Plus Wala di Iloilo Bill Board of Activities for March 3 to 9, 2024. May date ka mo with the Binhi Band sa Marso 9, Sabado. Samtang sila magalingaw sa inyo with the carefully selected songs sa concert at the plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kagiban pa ang iga-paraffol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 10, Domingo, imbitadong tanan nga maging kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe pamaagi, agud kita maghinulsol, magpati, kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian bangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong El Nino, amo ang dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga
mga iconic tourist spots ang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace ang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8-12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan sa diin maeksperiensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician. Ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion. At oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna nga launa. May mga nagapadala sang mensahe sa aton. Bombo Chamti, why permit ang boarding house? 40 kabilog, sarado gani. Depende kay Councilor Doron kay Sir Boyet.
Musta ka mo dira, Councilor Doron and Sir Boyet? How's your day tonight? Bao, how's your day tonight? Fairfax. Kung nang kilala ko pa, Fairfax! Sadya nyo lang na. Sige lang Okay. Sige, 53 minutos na ang nakaligan sa takla sininga launa sa Bomboanay sa Unto. Check ko this time, balita ni Bombolin si Bade. Ang mga Royal Palms kuno sa Diversion Road kag ang mga tanom dito sa Garden of Love. Nagkalamatay bangod sa init kag kakulang sang tubig ngayon og pamunyag. Ay sus Maria kagusip po. Check ta si Bombolin. Si Lynn sa report, please come in. Naglabot na bombo chums hindi magnubo sa 60 ka mga Royal Palms diri sa Maya Diversion Road, distrito sa Mandurriao ang nagkalamatay bangod sa tuman kainit sa El Nino phenomenon. Kag syempre sa water scarcity kung sabahin pa ni Engineer Neil Ravina ang head sang Iloilo City Environment and Natural Resources Office Head. Dugang padira sunod sa iya ang sa nursery naton diri sa Maya distrito sa La Paz sa syudad sa Iloilo. 3,000 man ka mga seedlings ang naapektuhan mangin sa mga plaza gani naton ang mga hilamon black pila ka mga tanom lunsay mga laya na bombotsam bangod na gamay laman na tubig ang ilang nga ginapamunyag diri bangod sa kakulang gid sa mga tubig naton sa mga shallow well sa mga bubon diri sa may mga plaza bombotsam sa Garden of Love gin-check man gani naton to ating mga tanom to why gid katilaw siguro to ka tubig iti bangod nga ginakulang kita kag malagi dia bombotsam to gaman sa tuman ka init. So hindi na normal suno kay Engineer Ravina ang sitwasyon diri sa kakulang sa tubig diri sa may syudad sa Iloilo. Amo na kani nga ti magapasalamat gid sila nga nagkumit ang Central Philippine University ang CPU nga ti maghatag sa tubig sa City Environment and Natural Resources Office nga makabulig man bala sa pag mapamunyag diri sa aton man nga mga empleyado sa beautification nga adlaw-adlaw nagpamunyag aga kag hapon ang schedule diri nila sa pagpamunyag sa mga tanom bombotsam gilibot man naton ang bilog nga diversion road kag kung sa dito makita na mga Royal Palms naton bawa ang kalabanan dito bombotsam patay gid man tuod ang ini mga Royal Palms nga nakita naton sa subong sa nilang gidyang udto sang gilibot ang nasambit nga area. So, pamangkot man naton si Engineer Ravina kun balati what about abi sa mga major suppliers natin diri sa tubig kun may commitment man sila o galing kiti pahayag diri ni Engineer Ravina may ara sang pag-istoryahan na sa duha ka mga major suppliers ang sa bahin nabi sa Metro Pacific Iloilo Water kay South Balibag Water Works nga tiilay dapat i-prioritize ang mga pumuluyo kaya siyempre potable water iyang daan ang halin sa ila. So mangita na lang ya ang City Environment and Natural Resources Office kag ang beautification sa pamaagi agod nga ti matigayon man nga hindi man sila kung kani makulang sa tubig sa pagpamunyag sa sining mga tanom naton sa palibot sang syudad. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Engineer Neil Ravina sang aton sa mapakigangutan. Yes, actually ang sa diversion sa road sa may 57 nakaka Royal Palms no that mag-inventaryo ta pero actually subong siguro sobra na kay check ko daw damo pagid ang nagkalamatay no. Ang aton nga nursery do mga 3,000 na kasidling ang naapektuhan no. So amo sinakadamo bumbulensi ang apektado na ang aton nga mga plaza almost na grasses naton nga ipang tanong nag-brown na gid. So amo naka-apektado gid ang Garden of Love ta may mga tanom makita didto nga apektado na gid sang water scarcity no nga kabudlay na gid no hindi na gid siya normal ang aton nga sitwasyon. So given nga ti bisan tuod may ara man sang nagasulod nga bulig sa aton may sa with regard sa tubig pero do kulang gid Japon engineer. Yes, kulang gid no kulang gid ta sa sa tubig. Wala pa abi may nag-commit like for example ang aton balang mga major water suppliers diri sir kati basi makabulig man sila hatag sang tubig bisan magpadala na lang abi water tanker diri sa aton sa mga especially gid sa mga mga nursery naton diri engineer. Yes, actually ang nag-meet kita sa ila pero ang sa napon kaya ginadiscuss nga kung
sa side namon sa Senro kag sa beautification ginalantaw i-prioritize no sa ato mga bulk water supplier kag water district ang domestic use no ang mga pumuluyo tagid ang ginahambal ta nga unahon nila instead nga maghatag sila sa amon for watering sa mga tanom no kay we all know nga ang gina-distribute nila is a potable water so kanugon lang no kung gamito nila sa amon so it might be sa ila no nga part nga sa lingkod dapat sa inyo we will look for sources nga masarangan namon kaysa sa makuha kami sa inyo kay potable water ng ila Bobolente. So, ginaano naton nga for domestic use ang atong pumuluyo diri sa syudad ang ila i-prioritize. Nabatian po si Engineer Neil Ravena ang head sa Iloilo City Environment and Natural Resources Office. Ti hambal ni Engineer Ruas to sang Operations Manager sang Metro Pacific. Stable kuno tubig di syudad sa Iloilo. Tapos mga tanong taga kalaya kay way na tinubunyag. Oo, kay sa bahay ni sa bahay ng City Environment and Natural Resources Office. Actually mga shallow-well na kunong ilang sources. Ang naga-depend lang gid ang sa Metro Pacific Iloilo Water, diri sa may mga esplanade naton bala. Sa mga esplanade naton, pero ginaiya bombotsyam isang gidsak man ganiniya ang supply bombotsyam sa tubig sa mga esplanade naton. At gid gaka problema gid rotational lang gid sila bombotsyam. All right, sige. Ini si Bombo, si Ermitanyo Bade, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo sining follow-up report, no? Ti Engineer Binaser, ti sukta to si engineer man to sa si Ruas. Engineer man to sa isukta to si Engineer Ruaso. Ato naghambal bala nga subong ang demand kuno diri sa syudad sang Iloilo, no? Is 90 million liters a day or cubic liters a day sa aton sini nga mga tagpalamati. 90,000 cubic meters a day. I stand corrected. 90,000 cubic meters a day. Bastante na kuno nga demand riya sa syudad sang Iloilo. Hambal Engineer Ruas ang operations manager sa Metro Pacific bla. Pero sandig iya sa datos 15 years ago nagalabot na iya sa 170,000 cubic meters a day ang demand diri sa syudad sang Iloilo. Tanong bot silingon, nag-igod iya ang syudad sa Iloilo sang nakaligad nga 15 anyos? Nagmuringaton? Namingado? Namurdoy? Why nag-level up? Wala nag-uswag? Pila kalin 26,000 linear meters katubo pinanglubong. Daw halos iya nga tagsa ka lugar diri sa syudad sa Iloilo nagareklamo nga hangin ang nagagwa sa gripo nila. Ani naghimo na lang kamo iya islan yun lang alan sa kumpanya nyo Metro Pacific and Airs, no? Airs. Airs, wow, Airs. Iya hangin gagwa mo. Ano niya nga aton sitwasyon rin sa syudad man? Daw sa wala lang apisar gani isang kapigado sa serbisyo but daw kasubong iya gina-reward ta pa ang mga lawlaw nga nagahatag sang serbisyo sa aton? Kontrobersyal ungka flyover. Contractor, International Builders Corporation. Aganan flyover. Ginstapid, stapid. Why na nagapadayon ng construction nila kay hambal ni Direktor
sa Niboy Europel no may nakita siya nga mga substandard nga mga materials gingamit to. Pero tabo, rewarded gyapon sa International Builders Corporation, pinunsutan gyapon IST, pinunsukan gyapon kay Iloilo Boulevard. Sila man niyang kontraktor o nagkontrata or magkontrata gle. Ano pa gid? Metro Pacific. Kita mo na ng pagka-inutil nila sa serbisyo sa water distribution. And yet, may sister company sila. Kung sister company Manila, Metro Pacific, manibalang sa 2 billion. Areo sa Rizal. Lantaw ko di sa akon nga, sa akon sining kawa, no? Pinato masubra 2 billion nga 2 billion nga budget to sa sa sining ginatawag bala iya nga nga waste to energy. Ti rewarded ang Metro Pacific apisar sang kainutil sing ila sining nga serbisyo sa water distribution. Sa Mandurriao ay may nakakomply. Sige yun lang dabulang kay may taga City Treasurers naman to. Tiyan mo na di sitwasyon ta, Mayor Jerry Triña, sir. Kutob sa mga inutile sa ila sining nga serbisyo, gina-reward ta. Titani kung amusin na tanan ang pagdumala. Siguro imbis nga akon nga programa di Bombo Chris. Masugod ko launa. Hasta alas 2, mamba ko yung mikro nga anja. 1:45 lang ko yung masulod Mga 15 minutes lang ko di pwede na ihan? Pwede. Basta pang baka ka na to karton yun ka maghimos ka na. So, Maria Cagusepo, no? Abi one time lang, Mayor, pahimusa mga tao, dabi nga mga inutil. Abi pahimusa na sa ilang mga kagamitan, dira? Sa City Hall, sa City Government. Kag isikway na sila. Sikway. Do Chinese na, no? Sang hindi na kusimo. Sikway. Chinese na. Bago na nga tinaga, bumukris at tanda mo na. Lapaw na ko sa Latin. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inis mo siya, Blanco Ver, gabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most para naman most wanted naman kita ko nag-flash ang tsura ni Kibuloy mo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for March 3 to 9, 2024. May date kamo with the Binhi Band sa Marso 9, Sabado. Samtang sila magalingaw sa inyo with the carefully selected songs sa concert at the plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 10, Domingo, imbitadong tanan nga maging kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe pamaagi, agud kita maghinulsol, magpati, kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anang ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Magkabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot, kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig, kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, good sa inyo. Happy Wednesday. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program sa super nga mainit ka panahon. Promise. If you don't want to believe me, then pwede ka kagwa, kagwagpatial sa init. Pero don't! Kung may ara ikaw high blood, kung may ginabatsyag ikaw sa imong lawas, please maluoy ka. Stay at home. Ara ka na lang dira sa sulod sang kwarto. Kung may aircon ka, wow, bless you. Pwede ka gid. Makapabugnaw lang dira. Kung wala ka aircon, electric fan. Kung wala naging electric fan, anong ginagawa sang karton, sang kuyab? Oh, di ba? Anyway, sa nga hapon, mainit ng mga istorya naman. Yes, mainit. Nagasabay kita sa panahon. Mainit ng mga istorya ang ating igadulong sa inyo. So, welcome sa Kahapon Lamang program. Ako si Tita Regine. Ang inyong mga kaupod sa nga hapon. Kagkamudira, gina-check ko lang kumusta man ang mga conditions ng inyong heart, conditions ng inyong body, and ang mindset. I hope everything okay. So, check. Kag, what about your stories? Sulaton ko gid na. So, email na, hindi na pagtagwa. Paki-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat. Ipadala na sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street,
Iloilo City. Welcome mga kabombo at aring ato nga bahanon para sa inyo sa mga hapon. This is from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatoslao. Alam niyo na ito, Someday When I Am King. Mayong hapon and welcome. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom will call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. Someday when I am queen. Kay babae, ako ti queen. Kung lalaki ka ti king. Someday when I am king, by Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatoslao. Good afternoon, Gedra sa inyo. Are you all set? Para nga magpamati na sa mga kasaysayan diri sa KLP. Ako ready na nga magbasa sa ni. First story nato nagikan sa kay Lola Angel. Nami nga name ang Angel, no? Ka-so positive, ka-holy. Dear Inday Regine.
hapon sa imo, kag sa tagpalamati, ako gali si Lola Angel. Ang akong birthday, May 3, 1944. Ari kami diri sa Iloilo, upod ko ang anom ko kakabataan. Balo na ako. Sa una, ginkasal kami sang bana ko sa Antique, kay taga-Antique ako. Pero, nag-eskwela ako dira sa Iloilo, kag dira kami nagkilalahay sang akon nga bana. Nagsaylo ako sa Antique, kinabudlayan ako. Natapos ko ang akong education, kag nakatudlo sa Manila. Oh, teacher, si Lola. Ang akong manghod, may eskwelahan siya, kag maestra. Pasensya ka na, Inday, isa lang akong mata nga makakita, ang wala lang. So, salamat, gid. From Lola Angel. Pasensya na, kay masakit ang akong nga mata. And then, may ginapidi siya, and this is typewritten, computerized actually, no? Amo ini, sa pagkaintindi ko, ang homily sang pari. That time, naging kasal sila liwat sa ilang 50th wedding anniversary. Basahon naton, kay amo ning iyang ginapid diri sa aton. Nakasulat, 50th wedding anniversary of Angela and Alberto. So, Angela gali ang real name ni Lola Angel. Hindi ko na lang lahat pag i-mention diri ang inyong family name. Tapos, ang hambal sang pari, our gathering today at this Mass is a celebration of the truth, beauty, and joy of the vocation of marriage. Ari diri subong sa aton si Angela kag si Alberto nga mga living signs that despite the weakness of the human condition, fidelity in the vocation of marriage is not only possible, it is worth the effort. Posible gid para sa isa ka bana kag isa ka asawa nga ipangabuhi ang promesa o kun ang vow to love one another in good times and in bad, in sickness and in health, forever, until death do they part. So, gina-congratulate ko ang atong anniversary couple sa inyong pagiging witness to God's love. Your marriage is an icon of God's love for us. Ginapakita ninyo that love which is faithful, fruitful, and forever, amo na ang gina-embody ninyo. No doubt, you have experienced challenges sa inyong married life. Ang importante para sa mag-asawa, kung sila nag-experience ng difficulties, is panumdumon lang nila that God has united them in the sacred bond of marriage, that He is the foundation of that bond. The true bond that keeps couples together is God. Amo gani ina nga ang pagpangamuyo is so important sa mag-asawa, sa marriage. Ang husband nagapangamuyo para sa iya asawa, kag ang asawa nagapangamuyo para sa iya nga bana. Nagabulig gid ini para nga mapreserbar ang bond. And it makes love grow. Kung may mga pagbinaisay, may mga arguments, kabahin din no, sa human condition, ang bond is strong enough nga hindi siya mautod when the couple is open lang to the power of God's grace nga nabaton sa sacred or sa sacrament of matrimony. Tapos insert here the gospel message. May mga cross in every vocation. But the Lord is always there to help us carry the cross and move forward. Ang manami nga balita is that ang cross triumphs. Nagamadi na lag-on gid. The love of Christ is victorious. Marriage is the sacrament of the love of Christ and the church. A love which finds its proof and guarantee in the cross. And this is according to Pope Francis. So kinahanglan pa man kuto naton si Jesus, kag pangamuyo gid kita sa iya agud nga buligan kita nga maghigugma as He loved. Si Pope Francis naghambal sa isa ka grupo sa mga engaged couples nga kung sila magpangamuyo sang Our Father
and say, "Give us this day our daily bread." They can also learn to pray like this: "Lord, give us this day our daily love." This is the true bread of the soul, which sustains us in going forward, the Holy Father says. So, Angela and Alberto, ginaimbitar ko kamo nga magpangamuyo that simple prayer: "Lord, give us this day our daily love." Of course, no, homily ini, so ang pari ang naghambal sini sa iyang ginakasal, si Angela kag si Alberto. Padayon kita. It's the love of Christ that sustains and strengthens all of us on our journey through life. It is our daily bread, the bread of our souls. So may the Lord continue to bless all of you with His love, with your lives. May you continue to radiate to others the beauty and joy of the gospel of the family. Ang aton kalibutan, nagakinahanglan gid sa sining maayong balita. This is the good news we celebrate today. So dear anniversary couple, kabay pa nga si Mary kag si Joseph, nga nagtudlo sa aton sang splendor of married life, magaupod gid sa inyo nga journey, and intercede for you always. So dira nagtapos ka namin nga homily, no, sa 50th anniversary ini sa ging kasaliwat, the renewal of vows ni Angela kasang iyang husband si Alberto. And then another pagid nga paper nga ginapi diri sa aton ni Lola Angel is a letter para kay Daddy. And it says, ang Daddy is her husband, so probably nagikan sa anak. "Dad, you are an awesome father and a lucky husband sent from heaven. Bangod kay may ara ikangaw nga golden heart. Apisar sa mga sirkumstansya nga natabo sang ikaw soltero pa bilang isa ka tawo, you are still the best man and a wholesome father. The reason behind you found a great wife, a brave mother of 6, and soft-spoken disciplinarian teacher to your children at home, si Nanay Angel. Saludo gid ako sa imo permidad. Mangud maalam ikaw, smart. You have great talents and skills. You're a good writer. Nga wala ko gid ini na kuha. Wala ko gid na inherit. An excellent speaker. A good listener and an advisor to us and also to others. And an expert and pioneer optician that your peers and the optometrist are very proud of your work. Ay, optometrist ang amay. Nakahidlawan ko gid ang imong mga words of wisdom and unlimited and endless Bible stories, especially the parables, the novels, biographies of the famous people, which I now realize that it will serve as inspiration and lessons to be learned. Ang aton nga pagpangabuhi every day sa miracles of prayers despite of the roller coaster ride, tanan kita naka-survive. Ang imong hardship, kaupod si nanay, is now over. You deserved all the laurel of success and happiness of your children and apos. So thank you so much for the unconditional love, support, guidance, and especially your continuous powerful prayer, the Rosary, para sa amon. Ano pagid ang pwede naman pangamuyoon sa kay Jesus kag sa kay Mama Mary? Wala na, but good health for both of you. We are proud to tell the world we got the best Daddy Berting. Daddy Berting, lots of love, hugs and kisses from your lovely little girl, Mali, police, at kag optometric, agot nga bata. Coming from all the children. Very nice. Very nice, I'm sure. Masiguro kung kita ang makabaton sini nga letter, maluha-luha gid kita, no? Very encouraging words, very inspiring words, so truthful.
kag living the life nga ginahambal diri sang imong mga bata, the way they see ang imong ginapanghimo, ang imong ginapangbuhat para sa imong mga wife, para sa imong mga asawa, sa imong mga kabataan, sa imong mga family, kag sa imong mga kauptanan. So very positive words. And so, salamat gid, they're really worth sharing sa kahanginan. So, thank you so much ang mga iniging share diri sa aton subong ni Lola Angel. So, Lola Angel, salamat gid. Hindi na guli kakita ang isa niya ka mata. Pero nag-effort gid para nga makashare man. Ang insulat niya is very, very short. Tapos, ang muningin apid niya ato ang homily sang pare during their 50th wedding anniversary and ang letters sang ilang bata sa ilang daddy. Karami. It's so heartwarming. Thank you so much, Gid Lola Angel. 34 minutes after 2 o'clock, magapadayon ng KLP with the beautiful stories. Pagkatapos lang gid sa pila ka importante ng mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan. Next story is from Lolo Abraham, Dear Inday Regine. Maayong hapon sa tanang kakatapos ng Bombo Radyo, Iloilo kag sa imo Inday.
Back to Manila Story. June 1, 1975, ara kami ni Nonito sa Sining Kayumanggi, Lawton, Taft Avenue, near ina sang Post Office, Manila. Madamo na nga mga tao, 5:30 p.m., mga chess players, kay may contest, so nagapungko kami sa higad sa pertahan, may nagpalapit sa akon, kilala ko. Tag-iya Kabalay, sang chess club. Nagsalita siya, siling niya, Abraham, ikaw na lang bantay sa Balay Chess Club. Di sumagot ako, ayaw ko sir, magbantay. Sa isip ko, madayo, dayo sa ibang lugar. Dayo niya lakat. 6 p.m. start na ang laro sa first round, perdi ako, tubtob sa 9th round. Siyam kaadlaw, puro perdi ang hampang ko. In the Regine sa first round, nagpauli si Nonito sa iyang boarding house. Tapos hampang ko, 7:30 p.m., dito ako nagtulog sa Avenida Rizal, sa isa ka funeral parlor. Kung kaisa sa barber shop sa Claro M. Recto, malapit sa Tutuban, PNR. Upod ko ang taga Bicol, 40 years old. Mga duwa ka gabi, kag sa Juan Luna, Tondo, sa wala tawo, natulugan sa mga workers. Isa ka building. Upod ang mga taga Bulacan, may isa ka barbero. Kaupod ang iya asawa, kag ang iya anak nga nagadedi pa. Ako balik sa dating gawi, way balay, 50 centimos nga kanon aman sabaw. That's how I live. So inday December 25, 1979, tapos ko panyaga. Isalapi ang kanon aman sabaw. Naglakat ako sa Avenida, sa Rizal, corner, Claro M. Recto, sa atubang sang Odeon Cinema. Nakapulot ako nagaida sa dalan ang 10 centimos. Baw, lipay-lipay, gid ko, ginpulot ko. Tuyo ko, makadto sa barbershop. Tiagyan ko, funeral parlor. Sa unahan nakita ko, isa katawo, nagapungko sa barbershop. Kilala ko siya, abogado siya. One time, nakahampang kami sa November 1979 sa 7th floor sang isa ka building. Perdi ko, ubos kwarta ko, mga 50 pesos. Tiara na ako sa barber shop, ginbogno niya ako. Sabi niya, Abraham, laro ka? Ambal ko, ayaw ko, attorney. Wala ako sa kondisyon, dolain matsyag ko. 2 hours, wala gid player. Why na player nga nag-abot? Inday naglakat si attorney, nagbantay jeep, pauli sa iya balay. Wala pa siya makasakay, gintawag niya ako, tinagpalapit ako sa iya, hambal ko, or hambal niya, upod ka sa balay, may ihatag ako sa imo, mga bayo o pantalon. Hambal ko, hindi na lang, attorney. So, hindi niya ako mapilit, nag-agi ang jeep, nagsakay na siya. Samtang sa barko, nakahampang ko ang isa ka pasahero. Napierde 500 pesos, mga 3 games, stop ako hampang. Hindi ko kaya. Siya ang nagbayad. Hambal niya, next time naman. Sa Manila na kami, sa utod ko nga babae kami nagtulog sa Quezon City. Pagkaaga, go kami pa Cubao. Quezon City, may amigo siya nag-aobra sa kampo. August 20, may contest sa chess. Nag-join ako, dira ang hampang sa GSIS building sa Taft Avenue sa Manila, malapit sa Manila Post Office. August 20, 1988, start na ang play in the Regine first round. Mabaskog ang ulan. Araw ako sa atubang sang building. Tagatuhod ng tubig nga ulan sa highway lapit sa Manila City Hall. Tabok ako, basagid ako kay malapad ang highway. In the Regine, first round, daog ako. Second round, perdi ako. Third round, sakit ang ulo ko. Hilot ko lang agtang ko, banyos ko bulong. Sakay ko sa elevator. Daog ako third round. Fourth, fifth, sixth, seventh rounds, daog pagid ako. Pagka 8th round, top number 6 ako. 500 players, dira kami nagplay sa temporary grandstand. Anom kami. Kabado ako sa kontra, defending champion, 26 years old. Ako, 38 anyos na.
Jutay panyaga ako sa balay kautod ko nga babae. Kay may 3 ka anak, mga lalaki. Tapos ay pa ko kwarta. So tapos ko panyaga, nagadto ako sa post office. Tuyo ko mahulam kwarta sa pakaisa sang amigo ko. Bali 500 pesos. So saka ako sa 5th floor. Din pasulod ako, ginpapungko ako sa bangko, sa lamesa ka babae, pakaisa ka amigo ko. Tinagpamangkot ako sa iya, kundi si Jose. Ambal niya na pauli sa Iloilo City. Tituyo ko mahulang kwarta, kinahuya ako, so panaog na lang ako. In the Regine, kay 15 minutes, ma-start na ang hampang 8th round. Daw wala ako makita si Nico sa temporary grandstand. Wala pa mag-start ang first round. Nakita ko siya, may ginaistorya siya. Nakalaro ko siya noong December 28, 1974 sa barber shop sa Claro M. Recto. Daog ako, 3 days, 45 pesos. 12 years old siya. July 1975, nagkitaay kami sa Ligarda Avenue, sa barber shop. So nagampang kami, perdi ako 3 games, 150 pesos. Sakit ngipon ko, kagula pa ako kapanyaga. Sa 8th round, perdi ako, 20 moves lang. Pagka 9th, 10th, 11th, 12th, 13th, puro perdi ang hampang ko. Si Nico, top number 6 siya. Tapos ang play, nag-training sila sa Batangas. Nagpaligo sa dagat, nalumos si Nico. 1989 of October. So, tubog na lang diri anay in the Regine. Madamong inyong salamat sa pagbasa mo sa sulat ko. God bless you always. And good luck. Lolo Abraham, 77 years old. Jutaya na lang galit mag-chess master ning letter sender tangani si Lolo Abraham. I'm sure ara pang skill siguro lo, no? Mayo ni guro hagadon hampang sa chess ay si Lolo Abraham. Either madaog mo siya or siya ang madaog sa imo. But for sure, kung siyang makontra mo, damo agad man-learn yung mga moves sa iya. Anyway, thank you so much sa imo, Lolo Abraham. Magapanubalikan kay LP. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National
Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas Now, ari naman ang sulat from our youngest letter sender. Alam nyo na yan. Good afternoon, everyone. All members of Bomboradyo, mga katulad ko nga mahuyugon, magpamati ka mga letter senders, tulad ko man, ilabinigid sa imo, mahal na Tita Regine and family. My dearest Tita Regine. Nabisan na ako subong magsulat, bisan medyo malabo ang panulukan ko. Duya ko lang i-share sa imo ang ako nga nabatsyagan. So nag-abot ang duha ko anay ka mga pupils, tapos mga pakaisaman sang akon nga pinalangga sa kabuhi. Tita, sobra-sobra ang akon nga kalipay. Sang nag-abot sila, may mga dala nga mga giveaways o mga souvenirs galing sa mga pupils ko nga nag-reunion, mga class 1970, 1971 at iba pa. Sayang, wala ako naka-attend. Pero may mga gifts or mga souvenirs na ginahatag nila sa akon. Tita, parang kompleto sa pampaganda. May pabango, tapos may lipstick, may powder, may lotion, may habon, may abaniko, may bedspread, tapos pillowcases, kag perfume spray, may dako nga towel, kag madamo pa nga iban. So, tears of joy, tita, ang akon nga nabatsyagan. Biro mo, more than 50 years na ang nakaligad, pero nadumduman paghihapon nila ako. Kita talagang gusto ko nga mag-attend sa reunion para makita ko man ang mga dugay na ng mga pupils ko nga wala ko nakita sadto. Ang principal, district supervisors, mga naging pupils ko man sadto. Gani hambal ko, palihog na lang ko hambal sa head ninyo sa school, nga kung may reunion sila, sugaton man ako, tapos idulong ako diri, kaya ang akong health bala, hindi na kaya mag-travel kung wala sang upod or wala sang may mag-alalay sa akon. Namin ganyan, tita, sana kung malapit ka lang dito sa amin, gusto ko man magkwentuhan tayo. Wow! Mayo na lang, ibang buradyo, kag programa mo nga akong ginakawilihan. Hindi man ako mahilig maglantaw sa TV. Tita Regine, na-remember ko ang sadtong una nga mga inadlaw. Adlaw sang mga tagipusuon. Naga-teach pa ako sadto, tuman ka sadya. Bangod nga almost tanan nga mga co-teachers ko kag mga pupils ko sadto, nagagreet sila sa akon sang Happy Valentine's Day. Diba naman tita, hindi ko gidna malimtan nga every month sang Pebrero, ang akon nga bulletin board kag mga dingding sa among nga kwarto, puno-puno na sa mga decorations nga mga hearts. Kag may mga messages pa sila nga ginasulat sa Valentine's card. Tapos naghatagay pa sila sa mga cards kag gifts. Na-remember ko, subong may pupil ako sa adto, no? Sobra-sobra ang galing mag-drawing at mag-print. Sa tanan sa 4 nga sections nga ako nga ginatudloan, siya ang may pinakanami nga album sa Filipino. Kag siya pa ang nag-decorate sa among nga bulletin board. Sa itong nagliligad nga mabinulan, permi ko nga mabatian ang pangalan niya. Gina-interview siya sa Bomboradyo. Pinakita ay kami sa asawa niya sa itong July, sa birthday sang hinablos ko, kay naging secretary sang amon nga, sang akon hinablos sadto. Ti mamangkot ko siya, natuhoy sa asawa niya, hambal niya sa akon, ma'am, oo, siya na ang naging pupil mo sadto. Ang subong permi gina-interview sa Bomboradyo. Siguro kung magkita ay kami subong, hindi ko na siya makilala. Subong, every Sunday sang hapon, mga 1 o'clock,
Mabatian ko ang isa ko ka pupil man sadto nga board of directors ng Sanggunian. Sa Sanggunian na programa ng ating Vice Gov. Gwapo siya, mabait, pati ang kabiyak ng puso niya nga naging pupil ka man sadto. Tita, happy na happy ako kung mabatian ko ang mga ngalan sa mga dating pupils ko nga ginamention sa Bombo Radio. Nagakalipay ako kung mabatian ko na nga ginalawag ang mga pangalan sa akon yung mga pupils sa Tita Regine. Abi siguro sa iba niyang mga tao, ilabinigin ang mga teenagers sa subong nga ang Valentine's Day para lang sa mga manubnubyuhanay. Ang adlaw sang mga tagipasuon nagapukaw sa aton nga kaisipan o sa aton nga tagipusuon sa ating mahal sa buhay. Remember sa ila, like pagmamahal sa ating mga lolo, lola, tatay, nanay, mga kapatid, mga kamag-anak, at sa ating mga kaibigan. So hindi naton pagkalipatan ang magtamyaw sa tanan nga mapalangga naton sa aton nga kabuhi. Ang paghatagay sa kung ano-ano nga mga bagay hindi importante, kundi ang importante ang pagtamyaw kag pagdumdum sa tanan nga mga palangga naton. Hindi bala? Pagbigay galang sa mga nakakatanda at kung maaari, huwag bigyan ng kahalagahan ang cellphone. Kailangan bantayan, alalayan ang mga anak kung mga teenagers pa lang. Karaniwan, maraming masasamang pangyayari na di alam ng mga magulang ang mangyayari sa araw ng mga puso, lalo na sa ngayon na may cellphone, ay karaniwan ang pagsisinungaling ng mga anak na di alam ng mga magulang. Wow, na-recall ko naman ang sermon ni Monsignor Oso sa to, na sila niya TikTok, cellphone, dugay-dugay, busong. O, di bala, Tita Regine? Titi, I have to close now. Medyo mahaba naman ang sulat ko. Medyo malabo naman ang paningin ko. So here's my best regards, prayers and kisses to all listeners and co-letter senders, and most especially to you, Tita and family. Maayong hagupon gid sa inyo tanan, and may God bless us all lovingly, Lola Amparing. Gets niya, di ba? The youngest letter sender naton, diri sa KLP. Pero, walang kapagod-pagod magsulat sa iyang mga istorya. Tapos, may record book. Kung ano to nga istorya, ang akon nga nabasahan na, check. And then sa iya, galito nga record, damo-damo pa mga stories niya. Wala ko nabasa. Ay, nako, Lola Amparing, kalma lang ha? Kalma lang. Promise, pang basahon tagid na, tarantanan nga ipang send mo diri nga mga istorya. Basta ipang check lang da. Kung ano na to ang napangbasa ta, pang share mo diri kay ang mga wala ta pa nabasa, for sure ara lang da. Ara lang da siya and ready nga pagabasahon naton anytime. So salamat man sa imo sa liwat, Lola Amparing, good health always. Magapanabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs.
Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set Mga kabombo, pabosanta naman ha. Iba't pa nga mga istorya, ari diri, nakalinyada na. And sa inyo naman nga mga stories, dira ang aliyon nyo man nga mabasahan diri sa kahanginan. Feel free gid always nga mag-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gihapon nga isulati na and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or ang pinakasimple, sulata mga storya, bitbita, kag idulong diri sa Sky City Tower, sa kay Mamang Card. Anyway, nagahulat na ang inyong mga paborito nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Toyang, Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Balikay kita tomorrow. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.